Noswaith dda, a chroeso i Haclediad, rhif 146. What? Yeah! You're going to have to give Sioned a moment. Sioned needs to think about her whole life before she starts podcasting. Okay, mae hwnna'n mynd I fod yn reference I like It took tri me a while. person. Tri person sy'n gwrando, okay? Fi'n mynd I roi straight up. Dwi'n gobeithio... Pod hard ydy Sioned Mill story. Okay, nes I orfodi... Podlediad tech da ni, dyn ni. Mae'n mynd ys 15 mlynedd. Fuck off. Da ni'n mynd podlediad tech I mwy. Da ni'n neud y bullshit film shit ma. Mae Iestyn wedi bod... Na, Bryn. Dyma beth sydd wedi digwydd, rai. Dros y 15 whatever mlynedd diwetha, da ni wedi splintro. Mae Iestyn desperately yn trio cadw fo at I gilydd. Fel Iestyn, fel, da ni yn tech podcast. Existential Crisis Tech podcast. Da ni'n pod-ast. We're bitching. Okay. Ond, dwi'n really gobeithio bod ni wedi dod fyny efo pun spectacular ar gyfer title hon sydd yn esbonio beidio. Ond dwi wedi deud, rei, da ni wedi bod yn gwachod ffilms ofnadwy, ironically, for the sake of it, ers 2020, basically, ers 5 mlynedd. Hwn ydy... Come Bryn. Da ni wedi... Rhyw 63 o'r ffilms. Da ni wedi watched, okay. Di hwn wan. So mae hwnna'n 63 mis ers y COVID-19 pandemic gychwyn. Dwi wedi... Da ni'n gofnod I hwn ffilms off. Mae'r rhai diwetha di bod yn actually quite depressing. Dim just gwael fel, mae rwy'n yn ceir am hwn, a mae dal yn awful, ha. Mae nhw just fel, mae hwn yn soulless ac yn rubbish. So ddedys I, guys, I trwy good spell o hormonal downward spiral couple of wythnos yn ôl, ond o'n rough. A'r unig beth oedd yn gallu neud fi teimlo'n well oedd gwachod y ffilm dwi wedi gosod fel gwaith cartre I chi, mwsus yma. Pawb adre, dwi ddim yn credu bod o ar streaming, so sucks I fod yn chi, ond nathon ni watched Walk Hard, The Dewey Cox story. I did, o'n i'n hapus iawn, chos dwi'n fan mawr o Dewey Cox. Mae cerddoriaeth o'n... Absolute legend. Spanish Generations. I mean, ti just yn gweld y gwaith oedd yn neud efo Elvis. Oh, yeah. Dod fyny'n gynnar, fel it's just... Ond... Llwn ni'n cael rhywun. Basically, y ffilm yma sydd wedi dinistrio musical biopics. O blwyddyn 0 ydi 2007, right? O rywsut, dal heb dim o'r dal yn un nhw. Allwch chi ddim, da chi'n gwachod Walk Hard, ac allwch chi ddim gwylio Timothée Chalamet yn bod yn Bob Dylan. Lli di ddim gwylio Bohemian Rhapsody. Lli di ddim watched no, heb fynd, fuck, da chi'n iawn. Wirioneddol. A hefyd dwi'n licio meddwl na hwnna di be maen nhw'n dychmygu yn I penna oedd yr pobl sydd ar Pop Idol X Factor fatha. Ia, hwn di'r ffilm yn rhywun wneud am bywyd fi chys dwi di syffro a di byw a rhywbeth dwi'n poeni dan di y music a y pethau calad dwi di mynd trwy I gyd I beidio I gallu ffindio'n ffordd yma I fod yn seren dwi'n gwybod ydw I ddim hyd yn oed talu am drugs not even once dim hyd yn oed unwaith One set, yn anffodus yes, dwi'n dod i'r tech dwi'n addo dwi'n dod i'r tech, right? Dwi'n addo Mae'n ddiannu yn nos Gynna ni ddigon amser Mae hwn yn mynd I fod yn 5 hour epic Be da chi'n gwybod ydy da ni fel afar yn dechrau recordio da ni setio'r amser i'n recordio gwybod just 7 ar di 7 da ni fel afar yn cychwyn recordio am sia 8 mae bron yn hanner nos erbyn yr amser da ni di gorffan fel afar teimlo'r energy vampires da ni wan wedi cychwyn recordio wan mae hi newid roi tia 20 munud I 6 ar bank holiday da ni gyd yn Mae'r egni mynd I fod off the charts. Mae'r bank holiday yn dre egni yn spectacular fan hyn. So, dwi hefyd just isio deud, cyn I ni gychwyn neu dim mwy o nonsens, okay?
Mae yna funny tech stories yn dod. It's the romcom oeddech chi ddim yn gwybod oeddech chi isio amdan AI. Mae gen ni... sorry, claxon... No, gwnewch dropiwch y mons o sound. Mae gen ni ddiolchiadau. Mae Matt M, Leia a Jamie wedi cyfrannu'r sioe unwaith eto. Completely gobsmacked. Completely... Dal ddim actually gallu credu bod bobl yn gwrando sydd yn neud pethau'n haws pan dwi'n recordio cos dwi'n gallu dychmygu taw just ni'n Tracy yma a mae'n ffain ond diolch o galon Matt M, Leia a Jamie cyfrannu unwaith cyfrannu yn fisol bynnag, da ni mor ddiolchgar. I'r tri ydych chi, fatha, seriously, ydych chi eisiau suggestio ffilm i ni watch yna rhywbeth? Dwi'n cedi dyle hwnna fod yn rhan o'r Patreon tier. I mean, honestly, ydych chi eisiau ni mynd ar, peidiwch a dewis ffilm ydych chi licio, obviously. Cos gallu ni fod yn gas. Gallu ni fod yn gas, ond os mae'na ffilm ydych chi'n meddwl fatha, mae hyn yn mynd gael hwyl efo fo, then gyrwch y Dylen ni tol i neu hynna. Reserve the right ystion rhyw bymau ddo. A hefyd, fatha drop-in lle ydych chi actually dweud beth ydych chi fel o'r ffilm hefyd sy'n mi oedd yr production meeting yn ganol yr podcast, yeah, why not? Mi oedd na contender munud ola doedd o Biff Fock oedd enw fo gyn Guy Ritchie. Ni siarad amdano fo. Fountain of Youth. O Enchanted i fewn i... So, The Fountain of Youth. Dwch chi pipio tu ôl y llenni. Make a production meeting. Why not? Hey, it's all hashtag cynnwys. Oedden ni di mynd, okay, na'n watch it Uncharted. Fine. Don't tick your boxes, ond oedd pawb just fel, wynwn ni fel, actually, na, stopiwch. Dwi genuinely yn teimlo bod dim digon o bobl wedi gweld Walk Hard, nath o absolutely bomio yn y cinema. Bomio'n galad. Ond mae o waelod calon y ffilm mwyaf ffynnu dwi rioed wedi gwylio. Bryn a Iest, dwi'n mynd disgwyl i chi ddeud rhywbeth tebyg. Dwi ddim yn disgwyl i chi ddeud rhywbeth tebyg. Ond i fi, nath ni watch it yn y cinema. Just a bit yn y cychwyn nath o'n ei fi gofio mae'n episod cynnar o Family Guy gan rhyw reswm a Peter yn dod yn cael cymeru dros fel death a mi o ar y wyren a mi o'n accidentally lladd y pilots a mae'n edrych fewn i'r cabin yn fatha, shit, beth dwi'n di wneud a begin ti di tîm, mae'n fatha criw o Girl Scouts a di fatha dwi'n gwybod beth ti'n galw fo fatha'r thing lle ti fatha efo patty cake a ond y can maen nhw'n canu yn ystod we like being alive a hwnna yn dod yn ymhenni tra ddyn ni'n gwachod y 5 munud gynta o wirioneddol a ddo fatha nes i gael enjoy efo guys mae'n tech stories gesio be Iest mae'n tech stories what? Admittedly Iest sydd wedi highlight ar fwy'n nhw fyddwn ni'n jumpio fewn i an AI clone just spoke in court hefyd fideo so dwi'n deud rhain i gyd a wedyn, da chi'n gyffo gesio ysda ni'n cyrraedd nhw yn ystod y siow neu beidio. Fideo gan Alex Avila basically yn deud how corporations hijacked anti-AI backlash. So mae'r ffaith bod fi'n eistedd fan hyn yn cysau y ffaith bod unrhyw yn neud unrhyw beth efo AI actually yn helpu yr AI broligarchy. But we'll get into it. First baby has been cured with a custom DNA fix. Unwaith eto, spectacular technoleg, yn unig hwnna. Mae gen ni cornel enshitification ni, yflu, Apple Podcasts, enshitification yn hitio'r Appleverse, dyn ni'n gwybod hyn ers amser waith. Ond y prif stori byswn ni'n licio mynd fewn ni ydy, stori yn y Guardian, di rhoi fe'n fan hyn, iPhone design guru and OpenAI chief promise an AI device revolution. Maen nhw wedi announsio, bod na announcement yn mynd i ddod, ond mae'r announcement o'r announcement potentially y romcom gorau dwi'n rhaid wedi gweld ers. Y romcom oeddech chi ddim yn gwybod chi ddim isio. So, wn i fewn i hwnna. Jony Ive a Sam Altman. Dwi'n mynd byth yn gychofio os dwi'n deud hwnna. Yn deud, chos dwi jyst eisiau deud Sam Bankman-Fried.
Not nhw, ti'n y gai yna, yn cyhoeddi bod nhw'n mynd i wneud rhywbeth special. Mae brains ni'n mynd i doddi, a maen nhw'n mynd i traws newid y byd eto, collapse democracies, chi'n gwybod fel mae'n mynd. A Google VO3, so Google like filmmaking tools ydy'r rhain, yes? Wyt ti wedi bod yn popio fewn? Well, yeah. Ar y diwedd. Dyna di... Flow, Google's new AI filmmaking tool. Ie, mae nhw'n gadw mwy o teulu. Okay, rhywbeth i ni poeni am bod o'n marw allan mewn 5 mlynedd. Ond yn gyntaf, ein hoff darn o'r show, give it up am y bank holiday agenda. Ydyn, mae'r Haclediad yn, da ni'n cynghori y fod yn gall, da ni'n cynghori moderate, ond everything in moderation, including moderation, so party, bank holiday. Yes, oedd yna rhoi bina eitha tywyll yn y gwydyr hyfryd na o gen ti fan. Y Tumblr, nid yr weinglas. Mae hwn yn newydd i fi. Flip, yna ti label, smarty pants. Mae hwn yn edrych yn Bryn. Piccini, collezioni privata, rosso, Toscana. Ok, mae hwnna'n Bryn-alike. Mae hwnna'n very Bryn-core. Mario Piccini opens the doors of his cellar, inviting you to taste his Colisoni Privata. The selection has been meticulously created by Mario Piccini himself, and his signature on each bottle stands as a personal guarantee of the wine's quality. All right, 13.5%. But you have to be very careful when you go there you're only supposed to blow the bloody doors off. Yeah. Okay, so mae Montinam yn dweud amdano fo. Dwi'n credu bod ti wedi cael hwnna. Yn byd arno. Mae'n just yn dweud, mae'r boi ma'n di dweud bod o'n neis. Ond oedd o ar sale yn Morrison's am fod eisi i'r deli. A bank holiday Monday dros fo gastell, a do deli mae'n agor no. Deli di mynd, hei gesio beth da ni eisiau holiday hefyd. Holiday. Deli heddiw. Mae'r botel yn edrych yn baroc a hyfryd. A ni'n meddwl sa ti di pigo hwnna fyny. Mae'r design yn edrych yn sparkly a neis. Oedd o ar y top shelf, so nes i wedi Fwy ti club card points efo hwnna'n? O hwnna, Morris Songs. 4 quid off. 4 quid off, so faint oedd yr actual pris. Wel, ydy o'n blasu fel mae Mario di agor i ddrysau i chdi? Da. Toscan. Be di'r grapes? Mae'n deud be di'r grapes? Mae hwn yn Chianti. Ond dwi'n mwyn gwybod os dwi'n deud yn union... Bethau fi fel bod fi'n gwybod be mae hwnna. Rhyw fath o blend Sangiovese neu rhywbeth o. OK, gwybod bod hwnna'n Bryn core, bod nhw'n gwybod be oedd o'n neud. It's a sulfite wine. Oh. So that's that grape, the sulfite grape. Yeah. Ti'n arfer, so ni'n gredu bys y ti'n arfer non-sulfite. Dwi wedi trio rei organic. Mae'n rei yn nhw yn wael, yn rei yn nhw sydd ddim yn rei cyn pen, a wedyn... Ond mae'n hit and miss yn yr ardal yna, a trio cael gafel ar un di'r problem arall. Bryn? Well, so... Ti'n fan, ti'n Marino, ydw'n sgana? So, Dyna beth gen ti? A Babidi Movie. Moretti. Moretti. Paolo Mancini. Nes i... So, rhain i chi chi'n gwybod, dwi'n fi wedi sôn ar pod o'r blaen. Dwi'n bod fyny golf. Yes. Mae Bryn yn symud fewn i'w hyn fwy cool ira. Basically, nes i benderfynu dwi'n mwyn chdi bach yn o bod... Wel, probably mynd i gymryd fyny golf ar ôl fi ymddeol, so ni'n meddwl, wel, pam di sgol tan i fi ymddeol? Pam di sgol tan i ymddeol i dysgu sydd dweud? O beth sy'n dysgu yn ym 40, wedyn, yn bydd yr amser dwi'n ymddeol yn 70, be bynnag. Na, mae Bryn yn fire guy, mae'n edrych i ymddeol mewn 2 flynedd. Go on, Bryn. Neu fydde actually gallu byddai'n actually'n oce. So anyway, long story short, o'n i'n chwarae neithiwr i'r clubhouse wedyn yn paint sydyn. Mae paint sydyn yn troi mewn i 34 paint. So ac y parti mawr ac yn canu caneuon tan bron i 11 o nos. Di clybio golf ddim yn taro fi fel lle gael sing-song? Na, oedd o'n dipyn o hwyl. Oh my god. Anyway, so bore yma, o'n i bach yn
Trienus? Be oedd mae'n bwrdd galwn Tired and Emotional? Tired and Emotional. Tired and Emotional. Bit yn licio'n Yes Minister overwrought. Overwrought, yeah, overwrought as a newt, I think it says. So dwi ddim ar yr so dwi ar panad ar y funud. Nice. A dwi hefyd efo peint o Ribena a tonic water. Mae hwn actually swnio'n lush. Ribena tonic. Yeah. Wel, mae Bryn yn functioning ar caffeine heddiw. Yeah, basically, yeah. Oh no. Okay. So I rein i chi sy'n gryndo, beth chi'n i'w gweld o fanna di Sioned efo cocktail shaker. So mae Sioned wastad efo record gwych ar, mae tequila. Ga i disgrifio botel spectacular o Olmeca Altos 100% agave plata tequila gan fy ffrind Anwel, Dr. Anwen. She's a real doctor. So mae hwn yn medicinal tequila. Medicinal tequila. So ar y gyfer fy mhenblwydd, fi ges i botel hyfryd o tequila. Nice. Ges i hefyd. Oh god. Margarita mix. Oh no. So, am actual audio first. Let's get the quality tequila and the cheapo mixer. Fel dych chi'n gwybod, mae drinks... Yeah. Did you want a cheapo mixer? Mae FIFA 3 tequila mix, margarita mix, dych yn fawr. Mae hi'n doctor, mae hi'n prynu'r good stuff. So, mae fy hanes i o paratoi / agor diodydd on mic yn mixed. Ydy, mixed. Mae keyboard ni dal yn sticky ers 2024's Cidre Normandie Gate. A hefyd, ys y rhain y chi sydd yn cofio'n bell yn ôl, mi oedd 2022's Pina Colada chwd. Lle oedd y Pina Colada wedi dod allan hefo'r texture a'r blas o chwd. Ond nes i dal efyd o. A gyd ti hefyd bydd yr jam donuts. Jam donuts, jam donuts pale ale. Yeah. Fucking ffiaidd. Absolutely ffiaidd. Pwy feddyliodd i can hynna? So, ni'n mynd i fod yn mixio. Dwi'n symud i ffwrdd o'r mic, wan. So, gowch chi guys neud rhyw fath o... Gyd sticio bed bach neis yn efo. So, dwi'n goffa roi 2 measures o tequila mixer i 1 measure o tequila. So, cariwch chi mlaen, siaradwch chi am Sam Altman fried. So, da ni wan yn gwachad Sioned. Commentary track. Ie. Mae'na 1 mesur ddim wedi fewn. Na, mae di reid, mae hwnna'n 1 gwydrad o mixer, 2 gwydrad o mixer. Ie, so mae'na 1 gwydrad o'r tequila mynd i fewn wan. Gwni weld. Ie. Mae botel na'n sgwach. Ddoth anwyl mab fewn yn mynd, oh wow, botel dŵr really nice, efo ti fanna, gwni fel. Dŵr special just i mam's o tad. Yn anffodus na, cwrw di hwnna. Reit, hwnna'n ei sŵn da. O di. O'n i'n dweud, mae'r... Dwi'n reid yn ôl y gwydyr, man. Be da ni'n lwcus iawn ydi, efo faint mae Sioned wedi bod yn ysgwyd y botol yna, mae beth da bod tequila ddim yn carbonated. Na. Mae botel mor, mae di designio mor neis. Ys ti'n gweld, mae'n fel, mae'r indent bach fel, dwi'n gweld fel ceri, maen nhw'n edrych o, ti'n gweld waliau Mayans. Gwydyr special. Sioned, mae gen ti container gorad o fanna, ro'r ciad arno fo. Oce, mae'r ciad... Hang on, double check i'r ciad na, ydy'n sound. Oh god. Dwi di checio fo. Oce. Mae'n bell wrth... O na, mae'n agos i'r computer rhan. Mae'n agos iawn i'r computer rhan, da ni'n... Oce, moment of God. Mae fi a Iestyn o, da ni fatha... Oce. Mae di mynd yr un lliw ag oedd yr... Pina Colada chwyd. Sioned agor o bellach wrth y computer. Does na ddim fizz yn efo. Ie, oce, alright. Oce. Mae efo margarita sy'n edrych oedd digon i 3 person. Ydy. So...
mae hi am fod yn sioe... A ti'n reid y halan rownd rym ar ôl to Haclediad, so reid o benni lawr yn y gwydyr. Oh god, mae o. Oce, mae'n rhedeg rhan trwy'r drws. I'r gegin. Da ni'n... Yep. So mae'n dod yn ôl siwcwr. Oce, mae'n twb o halan môn. O dros dy ffordd. Oce. Okay, so, halen môn, ond dwi angen just sort of glwchu fo. Okay. Beth fi'n licio di, mae'r halan cael ei chwnegu ar ôl i'r rhaid... This is proper Sioned cocktail time. Dwi'n di crunchio fo dig... Okay. A ni'n dweud, mae'n halan fatha rock salt, diwn, basically. Ie, mae rhy fawr i fynd ar y rym. Ydy? Mae Sioned wedi cael diad neis ar diwedd. Oce. Dwi'n meddwl, achievement unlock, mae Sioned wedi survivio neu cocktail. Llwyddiant ysgubol, guys. Dwi'n cedi falle dylswn ni di rhoi... Golf claps. Hei, wyt ti'n cael fel dosbarthiadau sut ti'n neud golf claps os ti'n mynd i chwarae golf? Neu dy jyst yn rhywbeth chi jyst yn... Ti'n bigo na fyny. Oh my god, mae'n mor cool. Dwi'n teimlo falle gallai fo wneud hefo mwy o tequila. Oh god. Ond eto, fel ratio-wise, dim fel volume-wise. Wel, nes i'n quite roed un measure cyfan o tequila mewn yn y mix, oedd o. Na, cos o'n i ofyn, ar ôl i chi dechrau mynd. Cos oedd o'n deud, for one drink, put 50ml of tequila and 100ml of margarita mixer. Ond sgynna i ddim fel, twyd y cwpan y bach na, so gynna i fel gwydyr port. 2 to 1. Fes y siri, ond mae'r halen, mae'r halen yn neud y byd o wael. Dwi'n mynd i bit o chunks o halen. So. Nôl an i'r sio. Bit yma, llwch chi skipio hwn. Llwch chi skipio hwn os llwch chi sio. Classic entertainment. Yes, gyd i editio fe gyd allan os ti sio. No. Mae'n 10 minute entertainment hwnna. Oedd hwnna, good. Hwnna, ffein. Terrible radio, ond... Ti'n gwybod os yw'r cwmni tequila na'n gwrando, a wedyn eisiau sponsro? Olmeca, Altos, Olmeca, Plata, tequila. Os di Hesio yn Mexico. Os di Google yn cario ymlaen troi bob dim fewn i podcast ac wedyn yn neud live translation, eich fydd hwn ar gael yn Mexico? Rhyw ddydd. O feddwl bod ni yn cyhoeddi allan ar YouTube. Mae hwnna'n eitha scary, cos ni probably wedi cael yn sgreipio ar gyfer AI clones ond llaisio ni. Talking of which, absolutely frickin' terrifying o stori. Yes, wedi flagio fyny fan hyn, a dwi eisiau cicio ni off ar y newyddion oes efo hwn ydi. This man was killed 4 years ago. His AI clone just spoke in court. Dwi'n gwybod os ti wedi cael chance i weld hwn, Bryn. So this week, a crime victims... So, story man, Popular Science. This week, a crime victims company presented a brief video in an Arizona courtroom depicting an AI version of 37-year-old Chris Pelkey. Pelkey was shot and killed in 2021 in a road rage incident. Now, 4 years later, the AI-generated clone appears to address his alleged killer in court. The video appears to be the first known example of generative AI deepfake used in victim impact statements. So, teulu y dyn ma sydd wedi treinio hwn ar fideos o'n fo a di rhoi'r ffilter heneiddio arno fo i heneiddio fo 5 mlynedd a di roi hwn. In the end, the judge sentenced Horcasitas to 10.5 years in prison for manslaughter, a decision he said was at least partially influenced by the AI-generated impact statement. So mae hwn yn mynd â ni lawr pob math o... Dwi'n gwybod bod fi'n deud hyn bob penod. Mae'r ffaith bod yn show ni di mynd o, hei, dych ar y watch really cool ma i basically troi fewn i philosophy class. Fel, teach yourself sut i feddwl am y byd a'r stuff massive sydd yn efo. Dyna pam sy'n Bryn fi methu cymryd fewn TikTok. Dwi genuinely teimlo sa'r llif fewn i eyeballs fi o fel freaky gwybodaeth
Well, lwcus gyda ni, man about town lawyer in training yn barod i... Neud o fewn efo hwn? Yeah. So victim impact statement ydy'n de, lle di roi be bynnag ti isio? Wel, ie, so... Dwi'n gwybod beth yw'r sefyllfa yn America, ond mae'n rhywbeth yn Brydain mae ti'n gael ydy... Pan ti'n dod fyny i'r sentencing, mae ti'n cael mae'r victims neu teulu'r victim gallu siarad dros nhw mewn ffordd a dweud dyma be mae'r... Dyma beth sy'n effaith y crime ma ar ni fel y teulu a falle. So, mae'n tynnu bod mae'r person... Dyma be... Da ni wedi rwnio'r teulu, da ni wan methu cael pren... Yr whole lot o'r fatha'r really just trio cysylltu yn meddwl y person sydd wedi gwneud y crime efo... be sydd yn yr effaith a hefyd wedi rhaid factors i'r judge wedi gallu deud so deud well dedfrydus a deud well ti di cymryd ti'n lladd y mam a'r plant wedi mynd i tyfu fyny heb i mam a ti'n bob math o beth fel mae'r judge wedi mynd i ddweud wel o'n i am o'r eich ti gel am 5 mlynedd ond dwi'n teimlo gyd 20 wan gyda fi chys mae'n beth wedi glwad so maen nhw'n tynnu bod pethau eitha emosiynol beth bynnag so newedig sy'n wedi cael ei lladd so mae'n odd i ryw radd ar syniad bod y person bod y quote-unquote person sydd wedi yr victim yn siarad yn rhywbeth eitha odd yn amlwg yn mynd i cael effaith a ben i gweld yn eitha diddorol question mark oedd y syniad oedd y chwaer oedd di roed hwnna ti gilydd yn deud mae o'n geiriau fo'i hun nes i sgwennu fo ond mae'n geiriau ei hun a ti sôn teimlo mae'n bach yn manipulative ond fe mae hi'n meddwl fysa fod i ddeud exactly so dydy o byd mynd allan sgripio Facebook, Twitter a bob dim mae o di ddeud mewn unrhyw lle mae o di siarad erioed a mae'r AI di mynd eich fel hyn fysa fod i siarad dydy o ddim yn gweith yn hynna na di y chwaer sydd wedi sgwennu'r sgript a so mae'n y beth eitha diddorol o fanna di fatha y ghost o'n y ti wedyn yn gallu symud ymlaen i a da ni gweld pethau tebyg efo actorion yn cael ei atgyfodi mewn i ffilmiau falle a so ti'n meddwl be ydy'r mae'n y beth eitha diddorol efo lot o'r victim statements ti'n gweld pobl yn sefyll i fyny yn y cwrt a dweud gyda ti'n be dwi'n madda i chdi fath o beth a ti'n mae'n syni chdi be mae'r proses yn gallu rhoi i pobl so ti'n really gwybod sorry Bryn, gorffen y brawddeg so ti'n really yn gwybod be fysa'r person yna yn deud yn y sefyllfa yna dwi'n ti'n really yn gwybod ond mae o'n obviously yn eitha emotive a mae o'n eitha yn dylanwadol dros ben ar y judge. So mae'r erthygl yn ofnadwy ddiddorol, chos mae'n sôn, chos yn amlwg yn y cwrt yn America di hwn, ond fel mae pawb yn gwybod o di deud erioed, os mae America'n tisian, mae Cymru'n cael anwyd, so mi'n eich mae'n hwnna. So un arall ydi, the AI-generated impact statement comes just a month after a defendant in New York State Court, 74-year-old Jerome Dewald, used a deep-fake video to assist in delivering his own legal defense. When Dewald appeared in court over a contract dispute with a former employer, he presented a video showing a man in a sweater and a blue dress shirt speaking directly to the camera. The judge, confused by the video, asked Dewald if this person on screen was his attorney. In reality, it was an AI-generated deepfake. The judge wasn't pleased, reprimanded Dewald for failing to disclose that he used AI software to aid in sense. So basically, mae'r dyn yn deud, mae'n mynd mlaen yn deud, mae'n siarad efo'r New York Times, mae'n basically di deud, dwi methu fforddio twrna, dwi wedi rhoi fo holl wybodaeth am y cwrt
ces ma o'n ochr i, fewn i hwn, a generatio sut bysa twrna yn cyflwyno fo i'r judge. So, tasa fod i wneud hwnna a just fo'n darllen o, bosib iawn, bysa da ddim problem wedi bod, y ffaith taw fideo ydi o, bod hwnna di effeithio nhw. Ond wedyn, mae'n mynd lawr i y trydydd peth mae Popular Science yn sôn amdan ydi y ffaith bod y twrneiaid eraill yn Efrog Newydd wedi bod yn, basically, iwsio chat GPT generatio i rhestren, i citations nhw o lle mae hyn wedi digwydd o blaen. Ac wrth gwrs, os ti'n iwsio generative AI, mae generative AI yn mynd i completely hallucinatio pethau. Wel, mi o'n achos lle gan bod na twrna i streicio off yr register yn Brydain? Nac i, yn America oedd o. Dwi'n mynd i clywed am achos o'n digwydd yn Brydain eto, ond mater amser fydd o mwy na byd dwi'n teimlo. Am fyddio? Wel, oedd o di creu submission i'n mynd o flaen y llys, a dyn nath o gofyn i'r ChatGPT, dwi'n meddwl, oedd yn iwsio dyn, ti eisiau gwneud y case citations, please, a dyn, mae'n rhoi y case citations i fewn, a dyn ti fatha, mae'r boi'n gofyn, ydy hein yr ein go iawn, a mae ChatGPT mynd, yndi, a so mae'n gyrru hwnna i'r llys, a mae'r llys yn mynd fatha, da ni wedi clod am hein, a so mae'r boi wedyn yn cael ei... A so'r problem ydy, mae'n reola eitha pendant efo sut wyt ti'n fod i ymlwyn ag ymateb o fewn yn y llys. Mae'n gyd ti'r court procedure a falle. Yr holl pwynt o'r deddf neu the law, y gyfraith ydy establisho gwirionedd. Establisho... neu rhyw fath o objectif gwirionedd mae pawb yn gallu cytuno arno, neu mae'r barnwr yn gallu cytuno arno. Beth sy'n gallu profi sy'n wir? So os yw'n dod i legal cases, mae gwirionedd ddim just yn fater o... basically, mae'n gallu bod yn fater o mae'r person ma'n mynd i carchar am byth, neu mae'r person ma'n mynd adre, neu mae'r person ma'n cael ei ladd mewn rhai gwledydd. Ond mae'r ffaith, bod hwn, mae na iwsio ChatGPT mewn ffordd i, fel, yes, dwi ti di bod yn sôn lot amdan y ffordd da chi'n defnyddio fo'n ti chi ydy i egluro pethau sydd ddim, fel ti'n sôn am cwestiynau aroliadau pethau. Mae'n ideal i hynna. A pan mae'n dod i byd y gyfraith, wrth gwrs mae bobl fel... Dwi'n bod fi eisiau rhoi ti'n yr un i book yda fi, yes, da fi, ddim o reidrwydd mor hot ar y gyfraith ac enghraifft Bryn of the Bar. Bryn of the Bailey. Bryn of the Baileys. Bryn of the Baileys. Ond allai weld yr un peth ar y dyn na'n rhoi y fideo fyny, unwaith eto, tasa fod i argraffu hwnna a'i ddarllen o allan. Ond eto... Fel i eiriau hun. Wel, iawn, mae gen ti elfen fan'na, so mae'n ti'n gallu mynd i llys ac represented y hun, ond problem ti'n cael fan'na di, mae lot o beth sy'n mynd ymlaen y llys, ti'n mynd i selu beth sydd yn y gyfraith, ond beth sydd yn rules of rules of court procedure. So mae gen ti fatha beth ti'n cael neud fel tystiolaeth, beth ti ddim yn cael neud fel tystiolaeth, mae gen ti'r ffyrdd o roed y pethau yma ymlaen i pobl y ffordd o gallu cross-examinio a'r style a types a beth ti yn neu ddim yn cael gofyn. Beth ti'n cael neud o flaen jury, beth ti ddim yn cael neud o flaen jury falle. So mae'r procedure di cael ei sgwennu lawr a mae'n ffordd eitha pendant yn neud o. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n dod efo training i fod yn dwrna neu fod yn barrister. Dwi di ffeindio erthigol Bryn, yn siarad am UK law rwan. UK guidelines for judges using AI chatbots are a mess. Mae hwn yn dod o diwedd 2023. Mae basically yn sôn am tebyg i beth chi wedi bod yn deud fan hyn wan yn deud, in general, the new guidance says judges may find AI tools like OpenAI's ChatGPT useful as a research tool summarizing large bodies of text, but it won't judges against using tools to conduct legal research that relies on new information that can't be independently verified. Just a syniad ma fel y teclyn super pwerus ma sydd hefyd ar mushrooms. Wel, so beth ydy eto ydy daith
defnyddio'r teclyn i'r pwrpas mae'r teclyn wedi cael ei adeiladu ar gyfer. Ond sa ti'n trystio fo i symraisio? Ti'n cofio ni mynd trwy adroddiad yr adroddiad S4C, lle oedd o literally oedd ni wedi gofyn cwestiwn iddo fo amdan y PDF rothyn ni fo i. Siwr oedd yna Google I.O. 2023 eich ia? Probably, Nath ni reid drwy hwnna o gwmpas yr amser yna, ia. Ag do, mae wedi gwella lot ers hynna, ond fod dwi'n defnyddio fo i reid gwaith y GCSE arian drwy fo i wneud o'n ddealladwy. Eglurhau. Dwi dal yn trystio fo, dwi'n gorfod darllen drosto fo i wneud yn siŵr fod o'n deud y gwir, so fyswn ni'n coelio am byd maen nhw'n deud just gymryd o 100%. Nes i rannu y stori hefo chi amdan yr awdur. O'na awdur, dwi eisiau deud romantasy, cys mae yna bres ar y diawl i wneud hefo romantic fantasy fiction. Lle oedd awdur wedi just gadael prompts fewn. Di gadael y prompts so awdur wedi gadael prompts fewn Make the book sound like this author. Yeah. Ooh, I've made it more dramatic neu whatever. Ond hefyd, unwaith wysos yma, gan nhw rhywbeth, America di hwn eto, review of books, dwi'n cadw'n Chicago Tribune neu rwy'n review of books. Oedd wedi gadael rester i fewn o teitlo oedd cael neud i fyny fatha. So oedd wedi deud, these are the books to read this summer. Ac oedd yr awdur yr erthigol wedi rhoi dy fewn. Neb wedi fact-checkio fo. Wel, ges wedi, oedd wedi fatha, give me a skeleton ono fo, ac oedd wedi llenwi fewn, dyma be mae'r rest o 10, a mae wedi gwneud a hanner. 25 llyfr, na i gyd o'n angen. Doedd ddim hyd yn oed angen fel 100. 25 oedd roed i fewn. So oedd o heb di checio'r hanner dwytha'r leist. Ac oedd nhw completely mal i cachu. Wedi wneud fyny. So, eto, dwi'n gwybod mae hyn just yn fel ni'n... So mae'n wahaniaeth rhwng y ffaith bod gen y thing gwybodaeth mae'n wahaniaeth rhwng gwybodaeth a dealltwriaeth a mae fatha'r syniad ma fatha gret, ti'n gallu pan oedd WebMD allan chdi fatha lle just checkio symptoms fi mae gen i fi cancer hwnna, a mae bob dim y peth ydi mae'n dal ti angen y dealltwriaeth i gallu wedi mynd trwy a dweud actually di West Nile virus ti'n wedi bod i Africa so ti'n ffain a mae'n mynd trwy a just mynd trwy'r pethau yma ac actually dadansoddi ag deall beth sy'n mynd ymlaen yn sgil pwysig mae trio a dyma pam ti'n awn i fi mynd ymlaen i fewn i Nick Clegg please Nick Clegg so mae'n wahaniaeth a ti wan da ni'n creu y teclynna yma yn y cwerid fatha, fydden ni'n just neud one size fits all sydd yn neud bob dim yn y thing yma. Actually na, mae'n bethau penodol yn yr diwydiannau yma, a dwi ti fel rhyw tech genius ddim efo'r dealltwriaeth o bob dim, just bod chdi'n gwybod achos bod ChatGPT'n deud ti. So, cer ni trwy, be mae Nick Clegg wedi neud? So, Nick Clegg, yr un yr unig. Wel, am byd sydd wedi gwerthu enaid? Well, yeah. So ddari o, obviously, ar ôl bod yn cabinet David Cameron, ath o a colli sedd wedyn. Nath o single-handedly dinistrio trydydd plaid Prydain? Yeah, probably, yeah. Yep, sorry. Anyway, so ath o off i fod yn public affairs i Meta a just bod yn shell i Facebook. A just job fodd, basically, sycio fyny'r cachu oedd yn mynd allan o Meta. So put your models to one side and take this wad of money. Well, so Trump i fiawn, ath y Meta fynd, hei, ta be, eich ddylio ni'n cael Nick Clegg ymlaen. A so mae Nick yn mynd, alright, fine, mae gen i fi lot o bres, I offer. A so mae di sgwennu llyfr how to save the internet. A ti'n fuck off. The internet was fine before you arrived, mate. Ac so dda mewn rhyw
rhyw book fair ddiweddar, ac oedd o sôn amdan y syniad ma o hawlfraint a treinio AIs ar data ac ar gwaith creadigol pobl. So mae'na beth i bod yn Brydain efo'r creative industries basically deud mae'r AI industry basically isio roed opt-out i'r creatives i gyd yn deud fyna ti deud iddyn ni bod chdi misio dy waith di wedi fewn i'r AI a nhw'n ni dynnu fa allan lle mae'r creative industries yn deud na, fuck off ti'n gorfod gofyn i ni cyn rhoi y stwff ni fewn yn dy thing di. A so da ni Clegg allan dweud, ti'n be, mae hynna'n rili anodd, mae'n afresymol, os ti'n gofyn i wneud hynna, then basically fydra ni'n cael AI industry, so, just sort of suck it up. Mae basically yn dweud, mae Prydain yn mynd i fod arioli efo AI dros y byd i gyd i gymharu ar gweddill y byd, os di'r llywodraeth mynd ymlaen ac yn amddiffyn yr artistiaid sydd dros y wlad yn dweud, na, da ni'n misio chi just sgwpio fyny gwaith ni gyd a treinio data arna fo. Nath o sgwennu, nath o ddeud rhywbeth a nath o really fucking wichdio fi. You shock me. Hang on, we ffindio fo. Nath o ddeud lot o shit. You can already create art of a sort. Oh, yeah. Whether it's a poem, a ditty, an essay, a short story, a picture. A ti'n fatha, of a sort. A'r peth ydi, dwi wedi bod yn... Go on, Bryn. Hwna'r hyn. Be ti'n creu ydi average o beth sydd wedi bodoli o'r blaen. Dim byd newid, dos am innovation, dos am byd credu, dos am spark yna. Literally, ti mewn rwy'n yn dod allan. Be bynnag ffom, dyn ni'n neud y podlediad yma, rai? Dim bod fi'n gael fo'n gelf. You know, bys rhai pobl yn dweud. Byswn ni ddim yn mynd mor bell yna. Na, ond mae o. Dim ond ni sy'n gallu neud hwn, okay? Dim ond y 6 person arall sy'n gwrando na fo, sydd eisiau gwrando na fo. Ond dyna, mae hwn ydi literally ti mewns ni yn dod allan i'w fynegu i rannu y profiad o fod yn humans. Right? Hwn di, 46 blwyddyn culmination o mywyd i'r pwynt yma rwan. Oh my god! Fysa ti mond ydi gallu creu y frawddeg yna rwan yn dy bedwaredd ar y 6 blwyddyn, right? Mae AI, ynddi, maen nhw'n mynd i wneud rhywbeth sydd yn smooth ac yn weledol brydferth yn y contours smooth perffaith na ti di rhoi. Ond pan ti'n mynd allan a ti'n chwilio am bartner neu rwy'n i ddod yn ffrind hefo, dydy'r smoothness yna, dim dyna be mae humans isio. Mae humans isio'r odd, yr freaky, yr sort of weirdness na sydd yno ni. O'n i'n meddwl hyn fatha'r syniad yma o yr concept o'r uncanny valley. Oh, yes. Right. So, i reyn i chi sy'n ddim yn gyfarwydd. So, y theori oedd fel mae pethau mynd mwy photorealistic, mae yna fatha space yn dod yna lle o'r enw'r Uncanny Valley lle mae'n just edrych yn creepy rhwng fatha bod yn animated neu CG a bod yn actually pobl go iawn. Llefn rhi... A so dyna beth da ni'n cael efo'r stwff yma yr cynnwys yn disgyn mewn i'r Uncanny Valley yma lle mae'n dos am spark yna, dos am ddim... Yr unig beth mae'n gallu gwneud ydy creu throwaway entertainment. Fatha, ti'n bod, TikTok 6 eiliad. Mae'n llenwi rhywbeth yn y ti, ond diolch yn nourisio chdi. Dyna'r McDonald's o cynnwys. Diolch yn rhywbeth ni'n stick yn dy bendi am ddiwrnodau wedyn yn eich di meddwl amdan, oh my god, oedd y stori yna yn really effeithio fi. Rhywbeth yna fi. Be sy'n concerning i fi wrth, fel menyw, fel rwy'n sydd yn rhiant, ydy, yr feedback loop mae rwan ddo
y ffordd mae newedig menywod, a dim just menywod ifanc, menywod yn gweld ei hun, ydy, ti'n mynd ar Pinterest a ti'n chwilio am haircut, mae'r holl haircuts yn AI generated. Twyd fel y merched mae efo fel gwynab bach pixie, a mae gen nhw trwy'n bach Disney, a mae gen nhw gyfus y llawn iawn, a mae gen nhw freckles. A dyna di'r AI. So mae bobl, mae hwn di bod yn hir, eto, dwi wastad yn deud, cerwch i ddarllen sgwennu Jessica DeFino ar hwn, ar beauty industry. A'r ffaith bod ni rwan, wyt ti isio adlewyrchu be mae cymdeithas, quotes, yn deitha ti sy'n brydferth. Ond obviously, cymdeithas yn quotes ydy'r algorithm. Mae'r algorithm yn ffidio'r gwynebau yma sydd wedi'w sgulptio a'i plympio a'i creu i fod yn average perffaith o pob merch perffaith. Ti ddim yn mynd i gael Barbara Streisand. Ti ddim yn mynd i gael... So Liz Taylor ddim yn dod allan fel the average o unrhyw beth. Oedden nhw'n exceptional, whatever. Ond pan wyt ti'n gweld ffrindiau ti trwy y prism yna, trwy'r ffilter yna, pan da chi'n peintio'ch gwynebau i fynd allan i edrych fel yna, does gen ti ddim concept o'r reality messy o sut mae bobl yn edrych, sut mae nhw'n teimlo, sut mae unfiltered bywyd, achos mae'n galed. Fucking bywyd unfiltered. Yn brifo. Mae ti'n mynd i gael dy galon di torri, dim bwys faint o filler wyt ti'n rhoi a faint o stwff o TikTok shop ti'n prynu. Ond mae'r ffaith bod, dwi'n gwybod, mae pob pennod yn troi fewn i Sioned hates marchnata. Ond dyna beth y syniad mae o rwan mae gen ni'n cryfangen yn nhw, llwn ni ddechrau gwerthu stwff dwi'n meddwl robio rhywbeth sort of essential a bler a human a messy, like mae byd natur yn ffyrnig, yn hyll, yn brydferth, yn pydru, yn byw, a dyna di sut da ni fel humans yn creu celf ac yn byw trwyddo fo ac yn creu bywydau. Mae'r celf yn sut ydi ymateb ni i hwnna, i'r boen, mae celf sôn am artist, dweud, sut mae hynna wedyn yn trosglwyddo i un artist sydd yn trio wneud bob dim yn smooth a prydferth fel yr Uncanny Valley mae ti siarad amdan, lle mae Jony Ive wedi ers cychwyn i yrfa wedi bob tro wedi trio wneud pethau mwy tyna, mwy llyfn, mwy rounded edges, hairless, mewn aluminium. And wedyn, nes i ista trwy Sam Altman a fo yn ista mewn coffee shop yn fucking San Francisco. Hold on. Dwi'n mixio cocktail arall, cos mae'r bad boy yma yn amazing. Yes, please cer ni trwy hwn. Y fideo sydd yn cyhoeddi bod yna gyhoeddiad, bod Mr iPhone a Mr ChatGPT yn best friends. Neu mynd i brodi? Question mark? Mwyn mynd i adoptio plentyn o Africa. Cys mae'r fideo yma, y romcom dryta dwi wedi gweld ers unrhyw beth Nancy Myers, ers The Holiday. Yes, cer ni trwy ddefo. Esbonio i'n grandawyr ni. Be sydd wedi digwydd ydi, ers i Jony Ive adael Apple rhyw 5 blwyddyn ôl, 4 blwyddyn ôl, mae o wedi sefydlu cwmni o'r enw Love From. A maen nhw yn gasgliad o ddylunwyr oedd yn gweithio yn Apple ac wedi gadael Apple a wedi mynd off yn neud pethau eraill. Nhw wedi weithio yn Facebook rhai yn nhw a wedi dechrau cwmni o'i gilydd. A wedyn nath o ddod a nhw i gyd at ei gilydd mewn adeilad nath o brynu yn San Francisco. A wedyn blwyddyn yn ôl, nath o sefydlu cwmni o'r enw I.O. ar gyfer y darn dylunio mechanical, physical stuff. So, cwmni graphics mewn ffordd ydy Love From,
Gwmni pethau pert. Pethau pert, ie. A wedyn mae hwn yn fwy o gwmni nath o ddweud, fatha, wel, dwi'n dod o'r mechanics i gyd at ei gilydd yn yr ardal yma. Rhi oedd di actually y machinist mewn ffordd oedd yn gweithio fo'n Apple. Ac wedyn, so a rhywsut mae o wedi bod yn sgyrsio efo Sam Altman ers dipyn amser. A nath rhywbeth oedd allan flwyddyn dwytha yn deud fod oedd cwmni I.O. yn dechrau dylunio rhywbeth i OpenAI, ddyfais. Ond maen nhw wedi cyhoeddi rwan fod OpenAI wedi gwario 6.5 biliwn mewn stoc i brynu I.O. i fewn i OpenAI, fel fod nhw mond yn gweithio'n exclusively iddyn nhw. Oherwydd dyn nhw'n eisiau competing pobl. So, beth nath nhw'n neud oedd, nath nhw dalu Coppola family, dwi'n siŵr pa un eto, os na Sophia, neu po'r un nath gyfarwyddo'r adverts 10 munud yma. Actually, wan bod ti'n deud hwnna, it's very Sophia Coppola. Maen nhw mewn beautiful caffi, restaurant, pren, tywyll, mae'r depth of field yn beautiful. It's quite Sophia Coppola. Ti'n bod yr holl bobl, tra maen nhw'n cerddad i'r coffee shop, pob un person oedden nhw'n interactio fo o'n cerddad ar draws nhw yn y shots yn extras. Oedden nhw'n paid extras. Oedden nhw ddim yn just randomly cerddad drôn San Francisco. Dwi'n deitha ti, please, gwrandawyr anwyl, cymwch look ar hwn, just sgitchwch drwy ddyfor times 2 speed. Mae'n ddryd. Mae hwn di costio couple of millions rhwngth o pob peth. A beth sy'n gres ydy, mae nhw'n llosgu pres a bod o'n mynd allan o ffasiwn. Di'r ddau yma'n poeni am bres. Fucking im o gwbl. Ac heb sôn am ffaint o bobl digartra sy'n yn San Francisco. Blirwch no ffordd. Oedd nhw wedi cael heddlu fewn jyst i fatha, a dim ond wedi mynd a sgipo, a di fatha, jyst fatha edit allan y blirwch i gyda. Be o'n i'n ffeindio nos de? Dwi di roi gormod o tequila yn efo. Oh no. Dwi di wneud ail batch rwan, just yn eyebalio fo. Dwi'n really sorry. Countdown yn dechrau am 20 munud. Mae hi'n hanner di 6. Mae off. Dwi di dechrau troi'n really goch. Sorry, please. So maen nhw'n eistedd lawr, mae'r coffi'n dod, a wedyn mae'r waitress yn reid selection of jams o'i flaen nhw, fod nhw'n mynd i gael toast, a wedyn maen nhw dwi'n meddwl bod hein yn mynd i gael tost tra maen nhw'n siarad, ond dwi'n meddwl oedd rwy'n di dweud, mae hwnna'n edrach yn neis o flaen nhw, so di o ddim mor wag, a wedyn, tra maen nhw'n eistedd lawr, mae yna lais yn dod o tu ôl i'r camera yn dweud, so what brought you two together? A ti just fatha, who the fuck is that? Rhyw random patron in a coffee shop? Mae'r comments yn amazing, like, are they pitching the barista? Do they think she's going to be investing in their massive company? Mae o mor weird. So wedyn maen nhw'n dechrau siarad, a wedyn maen nhw y ddau yn nhw'n siarad o'n ffaint o gariad gyda nhw at ei gilydd. Oes, a'r babi maen nhw'n mynd i gael efo'i gilydd. Ac mond yn yr awr dwytha, 2 awr yn ôl nes i gwylio'r fideo, a mond yn yr awr dwytha ni'n siarad amdan Nick Clegg a shit fel a'r artistiaid ma'n Prydain yn cwyno, ydy fatha, fuck's sake, dydy Jony Ive un o'r designers mwyaf enwog y byd ddim yn poeni amdan y cwmni yma'n hwfro fyny dyluniadau a'r gwaith celf a holl beth yma i fyny ac yn really eisiau repleisio y gwaith mae o'n neud mewn ffordd. Dydy hynna mae'n poeni fod o'n mynd i fod yn rhan o'r system yma. Mae San Francisco wneud hynna i chdi ddo, cos wyt ti'n, mae di wneud o'i, wel, dwi'n gwybod oedd di wneud o'i Nick Clegg, ond Nick Clegg probably di gwerthu enaid i David Cameron yn dipyn cynt. Ond mae'n wneud o'i ti, achos lle o ti'n teimlo fel, we are gods. Maen nhw'n gods, dyn nhw'n goffo poeni am y stuff, maen nhw fel, dyn ni'n symud y byd yn ei flaen, dyn ni'n visionaries. Jony Ive dweud, dwi di newid y byd yn barod, mae pawb yn berchen o'r stuff dwi di creu, dwi di siapio hwn allan o ddim byd yn barod, a allai wneud o to. Yn yr un ffordd yma Zuck, just fel, let's collapse democracy. Gyn ni troi America mewn i Christo-fascist dictatorship, great.
Dwi wedi edrych yn y fi. Y peth ffynnu ydi fod Humane sydd wedi collapsio, a dwi'n gwybod lle mae pobl yna mynd i fod yn gweithio rwan, ond tywod ex-Apple oedd heina, ac yr engineers oedd yn gweithio ar hwnnw oedd yn casau y ffaith fod nhw wedi creu iPhone a fod y byd fel mae o rwan, ac eisiau pawb cael wrth i screens nhw, a just fod nhw'n siarad efo'r pin ma, oedd yn gweithio efo ChatGPT OpenAI. Wan, dyna be dwi'n tybio, mae'r ddau yma mynd i wneud efo'i gilydd. Rhywbeth debyg iawn i hwnna, lle fydd na lais, fydd na gamera, a fydd i'n gorfod reid o'n rwla i cyd-fynd efo dy ffôn a dy computer. Dydyn nhw heb di cyhoeddi be'n union ydi o, ond rhywbeth fel na dwi'n meddwl fydd o. Ond be mae rei pobl yn deud ydi fod Jony Ive angen rwy'n fel Sam Altman oherwydd fod pam oedd efo Steve Jobs oedd o'n creu waith gorau. Unwaith o Steve Jobs di marw a thi waith gweitha fod o allan, sef nath o reid vanity project o creu Apple Watches mewn air oedd 20 grand neu be bynnag, sydd yn mynd i fod yn obsolete mewn blwyddyn. A wedyn nath o dod ar MacBook Pros newydd allan, oedd di cael gwarod o'r HDMI port, yr SD card slot. Ac erbyn rwan, ers iddo adal, maen nhw wedi dod â heina nôl, a mae pawb yn dweud mae hein MacBooks gorau erioed. Pam ti'n meddwl na hwnna di'r MacBooks gynnau yn gwaith, achos maen nhw'n neb arall isio fo. Dyna di'r unig reswm bod fi wedi cael MacBook Pro, achos bod gen fo literally just USB-C yn dod allan o'n fo. Y prosiectau mae pobl ddim yn siarad amdan, oedd o yn rhan o arwain, oedd hefyd fod Apple yn dylunio car, ond nath hwnna, di hwnna heb di ddod i'r gweith. Maen nhw wedi gwario 8 biliwn, neu hyd yn oed mwy, dwi'n meddwl, ar datblygu'r car ma. Ond maen nhw wedi tynnu nôl yn mewn gweld fydda, di hwn yn mynd yn un lla. So mae o wedi wastio gymaint o bres yn trio datblygu car, sydd ffain. A wedyn fo oedd tu ôl i'r Vision Pro hefyd. So, ti'n design neis? Wel, ydi o ddo, yes? Wel, smooth. Iawn. Fucking smooth and hairless. Ond mae o'n drwm. One trick pony, i ryw radda. Ond trick? Ydi o'n just like, mae hwn yn fun. Wel, sa'ch chi'n gallu cymharu Jony Ive i ChatGPT yn y ffordd fod mae o, basically, os ti'n reid designs fo, ochr yn ochr i Dieter Rams o Bron, pan oedd o'n design iddyn nhw. Mae o'n heavily influenced gyda fo. Hwdy. A diolch yn, tywod, mae o'n cyfadda hynna. Ie, mae o'n cyfadda fod... ond fel ti'n dweud, be gyn ti oedd jobs efo'r syniad cry o be oedd eisiau greu, a ddo gweld y cyfuniad. A efo'r ffordd pert a effectif o neud o. So gyn ti'r cyfuniad o'r caledwedd a'r meddalwedd oedd yn creu y sefyllfa lle oedd yn gallu bod yn llwyddiannus. Ond sefyllfa bod y broblem efo'r iPhone oedd y ffaith bod nhw wedi creu basically, hefo rhywbeth fel y Vision Pro, ti'n gorfod creu sefyllfa bod o yn useful. Ti'n gorfod creu sefyllfa bod o werth i bobl. Whereas efo'r iPhone, oedd y ffaith bod oedd pobl yn cedder rownd efo ffôns, oedd nhw just ydi iteratio yr fersiwn gorau posib mwyaf defnyddiol o hwnna. Mae o'n deud, so dwi 8 munud a 15 eiliad fewn i'r love film, love letter ma. 8 munud ag 15 eiliad gyd i byth yn ôl. No, so mae Jony Ive yn deud, I am absolutely certain that we are literally on the brink of a new generation of technology, right? A wedyn, that can make us our better selves. Sydd yn fucking terrifying. Mae o'n San Francisco, mae hwnna'n LA, mae hwnna yn the self as project, the self as dwi byth ddigon da fel y gydwi. Mae hwn ydy'r pervasive psycholeg sydd yn mynd trwy marchnata, fillers, personal trainers, eating disorders, pob peth ma, y syniad ma o... Blood transfusions. Energy vampires. Mae jyst y syniad ma o... So they can make us our better selves. So mae hyn
yn fucking terrifying. Unwaith eto, yn the crystal fascist dystopia there is America, bod gen ti clas o bobl fydd their better selves sydd hefo be bynnag mae Jony Ive a Sam Altman yn creu, a wedyn mae gen ti'r plebs ar ei fucking Huawei's sydd just ddim byth yn mynd i cyrraedd potential nhw. Dyn nhw just byth yn mynd i cyrraedd, dyn nhw byth yn mynd i wneud o cos dyn nhw'n bydd gen nhw social ranking oherwydd dyna. Crwyd. Wedi dweud chi bod gwrth o gwachio Black Mirror achos fucking documentary o'r dyfodol ydi o, a dwi'n cysau o, a mae'n ffricio fi allan, a dwi'n teimlo gormod, a dwi ddim yn licio. Ond ydych chi'n meddwl, oherwydd fod Meta Ray-Bans a falle yma, o hynna yn eitha pervasive mewn bywyd dyddiau yma. Mewn bywyd San Francisco, ddo? Wel, ia, rhan fwyaf fyna ar y funud, ond dwi di gweld, tywod, un neu ddau mewn bywyd gywir. Ti'n di gweld rhaid Gynarfon? Ddim yn Gynarfon, Manchester. Sorry, crazy days in Manchester. Ond mynd trwy'r ffôn ma hwnna yn gweithio mewn ffordd. Ond mae Google wedi cyhoeddi fod nhw yn dod allan rhywbryd yn fuan. Yes, of course. Ond mae Google wedi pwyso ddyfn fewn i Gemini wan, lle maen nhw wedi reid o trwy bob dim. Mae hysbysebion Gemini yn horrific. Dwi dal yn sefyll wrth fy ngair fod Gemini ydy'r gweitha allan o'r bloody chatbots. Mae o mor rubbish yn cael pethau'n wrong. Dwna ydy number one search result. Pan ti'n neud unrhyw search to Google, number one search result ti ydy, be bynnag mae Gemini'n deud ydy o. A ti di gweld, mae'r comedy gold sy'n dod allan o rheina yn hitio YouTube yn galed. Ond, dio ddim yn comedy pan mae o yn cael ei gymryd fel... pan mae y genhedlaeth gath i scamio gan fucking Zuckerberg a Cambridge Analytica sydd yn mynd i votio reform yn ein pleidleisio, sydd yn rwan y reform yn rhedeg County Durham. Basically, diom yn funny, diom yn joke pan the crisis o wirionedd. Mae pawb jyst wedi asumio bod Google search results, os ti'n Google fo, mae probably'n fine. A mae Gemini mor heavily marketed, os ti ar Android, dwi ti methu asgoio, dyn ni ar YouTube, achos fi'n gwrth o talu am YouTube, yn cael hysbysebion Gemini, mae'r hysbysebion yn dystopian. Mae'r boi sy'n mynd rwyd yn mynd, Dwi'n mynd yn cael adverts amdan. If you've taken out a loan or leased a car in the last 3 years, you know, what I thought, oh my you God, could be doing millions. A mae hwn wedi cael ei recordio ar ffôn. O, dyna di pam ddo. Dwi di dechrau cael un am rhyw fath o Chinese neck pillow. A dwi eisiau deud na AI generated llais ydi o. Maen nhw di AI generated llais dynas o Lancashire sydd hefyd o fel Hunan province. Mae fel smoosh at ei gilydd o fel... Basically, mae'n rwy'n Chinese yn siarad sydd... A wedyn maen nhw wedi byw yn Lancashire. A mae'n trio gwerthu neck pillows i fi. Anyway, mae'r Gemini adverts, mae'n di dod yn meme yn tŷ ni, lle mae'r boi yn mynd... Hey Gemini, how can you tell if something's spicy without tasting it? A dwi fel... What kind of fucking idiot class o bobl da ni'n magu? Wel, ti'n gweld o gyd si... O'n y hysbysau bod ni'n gweld AI yn dy peiriau golchi di. Oh yeah, AI wash. It's not AI wash, it's pwyso golf. I think you should wipe your ass before putting your pants on next time. How can I wipe my ass before pulling my pants down? Oedd y graig yn mynd allan efo'r plant a ddod dweud, ti'n mynd i gallu neud y thing ben dy hun, ti'n mynd i ddod yn oce? A mae'r gwr yn mynd oedd ia, fyddai'n iawn. A wedyn mae o fan yn siarad darllen y label, chos diolch methu dall labels. Mae'n mor anodd. A mae'n rhaid bob dim yn y wash, mae'n rhaid push y bwtwm. Mae'r AI yn meddwl amdano fo iddo chdi, so ti'n mynd... So mae weaponized incompetence ti yn gallu cael ei osgoi. Dwi'n gwybod, so yr fideo Alex Avila yma, dwi heb watch it trwy'r cos mae'n 2 awr a di hi ddim amdano Galaxy Star Cruiser Hotel. So yr unig fideos dwi fod yn watch it dros 2 awr ydi rhai Jenny Nicholson. Mae'r fideo Alex Avila yma, basically, bod o'n deud bod bobl sydd
yn teimlo bod ti ar ochr iawn hanes, angen bod on it efo AI a fewn ac yn iwsio fo fel tŵl, achos mae'r brwligaci yn mynd i gymryd ni drosodd, achos bod ni ddim yn iwsio'r tools ma. Ond bob tro, dwi'n gweld fucking hysbyseb sydd yn mynd, don't know what to do with the kids, ask ChatGPT. Well, let it parent you. Gemini will parent your kids for you. A ti just fel, oh fuck, like, the imminent collapse of fucking autonomy humans. Os nhw'n gallu, fatha'r stori nes di sgimio dros gyna, lle dim really AI dio, ond CRISPR sydd yn genetic modification babi. Y babi. Yeah, no, please esbonio hwnna, cos oedd hwnna'n spectacular. O'n i fel, wow. Wel, be oedd, mae'r babi ma di cael ei eni efo rhyw gene deficiency, rhywbeth, lle mae 1 in a million chance o gael o. Ac so, maen nhw wedi gwneud test o sbleisio allan y darn o'r genetic. Dwi just i gwachod y fideo na. YouTube short. Mae'n dangos y fideo lle mae'n cael darn o genetics yn cael ei tynnu allan. Mae proteins yn fucking nuts o beth enw. Maen nhw'n gallu programio. So mae proteins fel bundles bach o code anyway, a maen nhw'n glomio ymlaen i stuff. Maen nhw fel, dim yes and, beth ti'n gael nhw? If or, either or, heina. A maen nhw'n basically programio'r protein yma i fynd fewn i DNA sydd mewn celloedd sy'n cael ei reproducio yn y plentyn yma. A basically newid y ffordd mae hynna'n spectacular i fi. Bod hwnna ddim jyst digwydd unwaith. Wyt ti'n llythrenol ail sgwennu bone marrow plentyn. Da ni wedi gweld hynna mewn ffilm, dwi'n cofio beth enw fo, ond mae hwn yn mynd â chdi, fod hwn yn achub bywyd ac yn newid bywyd rhywun. Hwn di beth dwi eisiau gweld technoleg yn neud. Efo'r AI ma, fatha y ChatGPT, yn y ffordd mae o'n helpu rwy'n efo dyslexia, neu rwy'n efo dyspraxia, neu unrhyw beth fatha help. Sut mae ChatGPT yn mynd i achub bobl Gaza? Sut mae ChatGPT yn mynd i helpu Palestina? Lle mae'r 6.5 biliwn ma di cael ei daflu fewn sbaffio i ffwrdd o'r just cael hyn. Lle, does da ddim meddwl am weddill y byd yn hyn. Really. Maen ni penna nhw, maen nhw'n meddwl, os fedrwn ni just wneud hyn, wneud pawb yn y byd newid, a da ni'n mynd i newid y byd. It's Goldblum's law eto. Mae'n real Goldblum's law. Sorry, dwi'n cael Tunnocks tea cake, a dwi'n bita fo'n really flin. Ond, ti'n gwybod, sut maen nhw really yn meddwl, maen nhw onto rhywbeth, the next big thing. Dwi'n meddwl, mae'n chance iddo fo chwthu fyny yn ei gwynebau nhw. Am fod, mae'n lot o court cases yn mynd drwodd ar y funud amdan yr training models ma, lle maen nhw wedi cael ei gwybodaeth a bob dim. Ac os maen nhw'n cael ei lawr, be maen nhw'n neud, fydd oedd gyd... O, hyn ydy'r traffath wedyn ydy, so mae'r modeli mae wedi cael ei adeiladu, fydd y pobl sydd wedi besoddi pres isio trio cael rhywbeth o pres yn ôl, so maen nhw'n dweud, mae'r model ma werth X, ffain, nhw'n i werthu fo'r person nesa, a mae'r person nesa wedi ddim quite yn dag sy'n mae'r damn thing yn gweithio, maen nhw'n plygio fe fewn i rhywbeth ddylio fo ddim, suddenly, mae hwnna'n, mae'n dweud, geiriau dweitha humanity ydi, mae'n weird, a mae rhywbeth yn chwthu fyny. Mae'n fatha, pobl dweud, a dwi wedi dweud o'r blaen, mae pobl meddwl fatha, mae Skynet am dod, a fel am humanity. Nadi, mae'n rhywun yn mynd i rhywbeth stupid, a mae'r whole thing yn mynd i chwthu fyny. Ond, fel diwedd glas yn nyn neu rhywbeth. Bryn. Oh, God. A so, mae'n just, a dwi'n kind of dallt yr syniad ma o fatha, sa da ni'n iwsio'r tools ma for good, then mae'r broligarchy mynd i iwsio fo for evil. Ti'n dweud, wel, dwi'n misio iwsio'r tools.
Pam da ni'n derbyn y ffaith bod... Fatha, o'n i siarad efo rhywun mewn cynhadledd ac a nes i weld llun eto, nes i gael yn atgoffa o'n efo. O'n nhw rhywun ar LinkedIn neu rhywbeth, oedd o'n ddoctor di gorwedd ar y llawr a nesa iddo fo oedd nhw wedi setio allan y ffurflenni oedd nhw yn gorfod llenwi mewn. Ac o hwn fatha bron i garpad 8 troedfedd wrth 2 troedfedd o ffurflenni papur o rhaid i'r doctorion llenwi mewn i mwyn pob oedd yn cael mynd i fewn i sbyty. Okay, fine, right. So, a ni'n cofio wedyn o Starmer di sôn oesodd yn ôl amdan, mae'r potential o AI yn ffantastig. Fyna ni cael nhw llenwi fewn ffurflenni yma ar gyfer doctorion mewn sbyty. Okay, fine. So, a ti be hyn i fi ta? Os fyna ni cael robot i llenwi'r damn things i fewn, i be maen nhw ddau? Ie, yn union. Be di'r pwynt nhw? Os di'm angen person i llenwi nhw fewn, o fydd computer nid o, pam maen nhw bodoli? A mae'r syniad yma fod fatha... dwi'n cyffoes, da chi ddim yn gryndau things mae'r sy'n ei gychwyn o thing, dwi'n mynd full circle am hyn i gyd. So mae technology mwyn just for technology's sake, dio ddim yn helpu neb. Mae'n just yn... A so ti'n gorfod... Be di'r problem ti'n trio datrys? A hwn ydy'r ffordd iawn i wneud o. Un o'r pethau mwyaf mind-blowing gysi pan o'n i'n cychwyn allan fel consultant, oedd y syniad fatha weithiau beth sy'n gorfod wneud ydy suggestio rhywun bod nhw'n wneud i'n byd. Mae'n nhw'n dweud fatha, oce, fyna ni wario 10 million quid ar hwnna, ti fatha, neu, just hear me out, peidiwch. A ti'n dweud, ond iawn, da ni'n gorfod gwario 10 million. Na, dwi'n ti actually ddim. Gallu ti datrys newid hyn, so. Di'r thing ma ddim yn mynd i... Ti'n mynd dallt y problem i gon da i gallu trio datrys o. So unrhyw bres ti'n gwario ar trio datrys y problem, just yn mynd i wneud, rhoi 2 problem i ti wedyn. Mae gen ti'r problem greiddiol a ffaith bod ti'n meddwl bod ti wedi datrys y problem a dwi'n ti actually heb di. So, so ti'n mynd a dweud, mae hwn yn mynd i newid y byd. A fel di sti cychwyn Sioned, oedd y syniad o fatha, ti'n mynd solution yn chwilio am broblem yn ytrach na problem yn chwilio am solution. So mae'n backwards gyda ni. A mae rhywun yn dweud, mae'n berson machnata, mae'n mwyn sy'n bod busoddi arian yn mynd fatha, hei, mae gen ti fatha kernel o syniad o fama, da ni wedi taflud trillions o doleri mewn i adeiladu fo, fyswn ni licio rhywbeth ar pres na nôl, please. So da ni'n mynd i just gwerthu fo. So mae Microsoft yn bungio'r whole shit mewn i Office. Mae Amazon yn neud rhywbeth efo fo. Mae Jony Ive newy cael 6.5 billion quids werth o nonsense. Coffi a jam, mostly. Coffees a jams. A da ni'n gwybod okay, fine, so da ni'n mynd, gael Velcro i greu ar gyfer y space program, da ni'n mynd, beth yw'r application, da ni'n gwybod, yr internet, da ni'n gwybod, fine, okay, ti'n dod ar application, ond beth ti'n mesio efo yn fama, ydy elfenna... The fabric of society! Mwy na hynny, ydy'r fabric o literally beth sy'n neud person yn berson. Okay. I fi, gyda fi'r deimlad ar y funud, y teimlad ma o pam nath Avatar ddod allan yn y cinema ac nes i fynd yna i weld y 3D spectacular thing that is Avatar ac nes i reid yr spectols ymlaen ac o'n i'n underwhelmed efo 3D ac o'n i'n gweld, well, mae'n interesting a diolch yn neud hyn a diolch yn neud llall a wedyn gathen ni'r push massive ma gan manufacturers TV i trio gael ni gyd i brynu teledu newydd efo 3D yn efo ac nes i drio fo allan yn Currys ac yn meddwl, does neb yn mynd i brynu yna hyn. Ti angen 108, ti angen 4
par o spectols i gyd 180 quid yr un. Ie, ac y peth a fe gyda wneud y llun edrych yn llai ac yn fwy dim. Mae teledu wedi gwella ers hynna oherwydd mae OLED di ddod allan a mae rhan fwy o content rhan yn 4K ti'n gallu gwylio arno fo mewn HDR, so thumbs up. Ond oeddech chdi'n gorau mynd trwy'r shit na lle oedd da iawn. Yes, they would go thumbs up emoji ar FaceTime. FaceTime, ie. So, gret, da ni wedi cyrraedd lle gwell rwan o ran hynna. Ond dwi'n teimlo hefyd fod da ni'n sort of mewn rhan lle mae yna gymaint o stwff ar y funud lle mae AI yn cael ei daflu rownd, fatha hwn sy'n mynd i drwsio bob dim i bawb. Wel, desperation yn deo fel, obviously, mae'n rhaid i gael. Fedra ni methu allan ar hwn. A dwi'n gweld o'n gwaith. Mae S4C a cwmnïau teledu wahanol yn dod. Sut fedra ni ddefnyddio AI? Os na ffordd i ni ddefnyddio AI, fedra ni gael pres i ddweud o? Os na thing. A mae eisiau slofi lawr efo hyn am fod os ti yn mynd i daflyd AI o gwmpas yn dy raglenni a felly, ti'n mynd i deitio y rhaglen na. Os na dyna di'r pwrpas y rhaglen i fod o in 2025 part o'r zeitgeist. Mae yna potensial mawr yna, ond dwi'n meddwl fod mae gymaint o, os di'n mynd i fod yn rhywbeth celf neu creadigol, mae yna backlash masif yn mynd i fod. Mi oedd ffrind i fi di mynd i sy'n gwrando ar y sioe, friend of the show. Neu check? Na, ddim eto. Wedi mynd i roed sgwrs yn Oriel Mostyn, a mae hi'n gallu gwneud celf, mae'n gallu gwneud stwff 3D a falle, a mae hi yn licio arbrofi mewn stwff AI. So nath hi fynd yna, a nath hi ddangos wrth yr artistiaid ifanc ma, beth sy'n bosib, sut fedri di ddefnyddio fo, be bynnag, a wedyn o'na backlash masif gen y teenagers ma yn erbyn hi. Wel, yn erbyn yr AI, ddim yn erbyn hi as such, ond yn erbyn yr AI ma, a gael o'n visceral, ac ddod just fatha, da ni'n... So, mae yna chance fod na generation, heina sydd yn 18 i 22, rhywbeth fel a rwan, ac yn tyfu fyny. Ond fod, os ti'n mynd i fatha, enghraifft gyda fi ydi, os dwi'n mynd i fewn i Urban Outfitters wan, efo'r merch, As if, just see something. Y vinyls sydd ar werth yna, ag y turntables maen nhw'n gwerthu, ag yr ffilm, ti'n gallu prynu Fuji ffilm yna, ag y cameras i ddefnyddio. Ti'n dda, mae hwn fatha fod yn ôl yn y 90s yn y siop yma, mae'n mental. Mae YouTube algorithm fi yn ddiddorol, cos maen nhw'n really trio llucho lot o fel channels i fi, bob yn hyn, efo like 50 views, whatever views. Mae'n un dwi'n dechrau dilyn rwan, di cael real following. A trwy clicio hwnna, watched hwnna, so merch, dwi'n cofio beth i enw hi rwan, mae'n just neud lot o fel commentary ar fashion ydi thing hi. Ond basically, mae'n un o'n nhw, dwi'n credu Jordan Teresa di enw hi? Jordan Teresa, mae hi'n YouTuber, really joio hi. Mae gen amla'n siarad amdan. Lot o'r un pethau dwi'n sôn am efo Jessica Defino o ran beauty standards a'r implications o Instagram face and stuff. Ac un o fideos diweddara hi ydy, basically, y peth mwyaf niche rwan ydy bod horrendously private, like bod offline, bod yn y parties ma sy'n neb yn Instagramio, bod mae gen ti dy core ffrindiau, a falle ti'n mwyn fel da ni'n neud? Ni just yn tecsio'n gilydd. Social network bach ni. Dwi literally, social network o 3 persons gen ni. Neu grŵp, ti'n rhannu grŵp. A mae'n deud, mae rwan, y backlash horrendous ma o'r... Does dim byd cool am dangos dy hun gymaint a hynna'n agor? A dwi'n yn gwybod os oedd na beth unrhyw. Mae cool yn very... Ti'n gwybod exactly beth yw pan ti'n gweld o. Ti beth yn teimlo bod influencers yn cool, maen nhw just yn boblogaidd. Mae fel y kids cool versus y kids boblogaidd. A lot o'r fod yn sort of crass, dod drosodd lot o'r fatha...
O'n i'n gweld, o'n rhywbeth o papur oedd o'n dweud Khloe Kardashian yn rhywbeth yn di setio fyny ar gwely efo botelio Febreze o gwmpas i. A ti fatha... Okay. Bryn, dwi'n credu sa ti'n lyfio. Mae social comment, well, actually fashion journalist ydi hi o'r enw, dwi eisiau dweud Emily Kirkpatrick. Basically, rhywbeth of mess. I Heart Mess ydi enw channel hi. I Heart Mess ydi enw Instagram hi. Mae hi'n spectacular. Right. Mae fel galaxy brain am fashion a influencers a peth. So mae hi'n deud, weithiau ddo, mae hwnna ydi y ffordd o'r ei wneud o. Pan ti'n galw allan ridiculousness basically a contract wyt ti di signio hefyd. So enghraifft oedd be di enw Greg Seal, Heidi Klum. Mae hi'n amlwg wedi signio contract hefo Butterfingers sydd yn rhyw fath o losin American. So. A y ffordd hi di wneud oedd basically oedd hi di gwisgo sausage dog nhw fyny fel bar o Butterfingers, mynd am dro ac oedd nhw wedi galw'r hyd yn oed galw'r paparazzi, dim mynd am paparazzi, ond oedd hi literally di mynd am dro ac oedd nhw wedi gwneud photoshoot ohono fo ac oedd hi fel, oh, papped with dog in interesting costume Heidi Klum. A ti just, so mae Emily Kirkpatrick yn really, really dda am fel galw allan o sort of darllen y meta-commentary o'r kind of insane marketing smush, a ti'n mynd gwybod beth sy'n marchnata a beth sy'n just yn be mae bobl yn neud dyddi yma, y smush ma. Dyna'r un peth sy'n cadw fi'n sane, hebo amdan margaritas, ydy ffeindio'r menywod ma sydd yn gallu torri trwy bullshit a sort of sleisio trwy'r fel sort of ffilm, like fel yn... The Matrix pan mae neon fel torri trwy'r ffacin sidanwe. Ti'n torri trwy'r sepia filter I weld yr ochr arall. Ac ar ôl meddwl, mae Emily Kirkpatrick, mae hi'n neud podcast ar y cyd hefo Jessica Defino. So mae Jessica Defino yn dod ar ochr, this is beauty culture, a mae Emily'n dod ar ochr, like, this is fashion and influencer culture. A mae'n really ddiddorol. Wrth gwrs, mae'n Dyna beth sydd yn annoying amdano fel. Mae'n American-based. Ond eto, dwi ti ddim yn gallu hyd yn oed yn byw yn fan hyn, unless bod fi specifically trio tiwnio algorithm fi I fod yn eisteddfod-centric, which mae o wythnos yma. Dwi'n licio meddwl, fel, dwi'n cael lot mwy o cynnwys Cymraeg ar wythnos eisteddfod can I Gymru. A dolyg, surprisingly. Ond mae o'n helpu fi I ddeud, okay, mae'r ton yma'n dod, mae America di tisian, mae'r tsunami dod ffor hyn, o ran y stuff fel na. Fydd Mary Love Green yn gwisgo I David hi fyny fel Mars Bars neu rhywbeth cyn bo hir, so dwi'n gwybod. Yes, yeah, na carry on. Ti'n gwybod be fydd AI byth yn gallu neud ydy sgwennu caneuon cystal a walk hard, de? O'n i'n mynd I ddeud, yes, ti eisiau siarad am y stuff Google na ti droed yn y notes. O na, let's carry on. Peth ydy, da ni'n gwybod, vaporware ydy 99% ond fo. Just I bwysio nôl ar hynna, de, Bryn. Alright, go on. Na I ddeud fod rhan fwyaf o'r stwff nath Google gyhoeddi yn 2024, maen nhw actually wedi delifro erbyn y pwynt yma. Ac sydd yn newydd I ni, oherwydd fod Gemini oedd y big thing a fod Gemini yn neud hyn, Gemini yn neud llall, a wedyn mae Gemini wedi datblygu. A dyna oedd yr un blwyddyn yma. So dwi yn meddwl fod Google erbyn hyn mond yn rhoi pethau ymlaen, maen nhw'n mynd I allu executio, ac maen nhw beisio I things nhw gyd rownd Gemini. Mae bob dim yn mynd I fod yn Gemini wan, a hwnna fydd o'i gyd, a maen nhw'n mynd I reid I wyhau gyd I fewn yn hwnna, ac yn gobeithio, mae pawb yn mynd I ddod at nhw oherwydd hynna. O dewis diddorol o'r gair executio fan maen nhw'n mynd o'r rhwng cefn sheds, ar ei pwlat yn ei cefn I ben. Dwi dal yn anghyffyrddus iawn I fo. Oedd na un advert nath nhw reid allan yn ystod I campaign nhw, so dweitha, oedd I usual thing nhw, lle oedd y ffôn ar agor, fath yr adverts na ddech di'n dweud, Sioned, can I talk about football with you? Oedd na foi, oedd o'n trwsio I feic, ac oedd o'n siarad efo Gemini amdano fo, yn dweud, what was that thing that
that bit I told you about the minute ago. And then so it was the flange belt, that bit that's gone on your bike. Oh yeah, the flange belt. Can you phone my local bike shop and ask them if they've got the flange belt in stock? A wedyn mae o'n oh my god, so local bike shops yn gyfod delio fo fucking so wedyn mae o'n gofyn, Gemini, how are you getting on with that call? I phoned the bike shop and they've got the flange belt in stock. I've told them to keep a hold of it for you. So mae nhw'n really positionio fo rwan fatha Jarvis fucking Iron Man thing. Os maen nhw wedi dangos fod nhw'n neud hynna rwan, dwi mwy yn meddwl maen nhw'n mynd i gyhoeddi hynna, ma'n mynd i ddod allan yn y flwyddyn nesaf. So, edrych ymlaen at cael sgwrs efo bydd y siopau I gyd yn edrych ymlaen. Hello, siopa pentan fyd eich helpu chi. Hello, how can you tell us something spicy when you can't taste it? Granda, dim byd spicy, just lols, okay? Just lols. Mae'r ffilm di ddim mis yma, ddim yn di ddim o gwbl. I fi, mae o yn soul food. Mae o yn neu fi teimlo'n well. Mae o yn hilarious, a mae o'n memes sydd yn byw rent-free yn fy mhen. So, mae'n just yn neud the temptio di. The temptations! Guest... Bryn, dwi'n credu bod y podlediad yma wedi cael pretty bad case of being cut in half. Pretty much. Dwi yn tempted I reid lot o chapter markers yn y bennod yma, a just neud nhw'n AI 1, AI 2, AI 3. Just AI trafodaeth ddurfawr. AI trafodaeth ddurfawr. Dwi dal yn edrych ymlaen at yr pennod lle fyna ddim AI yn y mix. Dyna beth da ni'n siarad am rwan. Dyna'r unig beth. Dyna pryd ydych chi'n gwybod na bod yr AIs di cymryd drosodd. Di pan da ni'n stopio siarad am AIs. I am AI now. Are you AI now? Os da chi wedi gwylio'r fideos na sy'n y links, na I reid o'n y show notes. Dyna ydy'r fideos ma, lle mae Google VO, dwi'n meddwl di enw fo, VO3, lle mae'n video generated, a maen nhw'n gallu gwneud sain I gyd fynd efo'r fideo rwan. So, mae pobl yn promptio nhw I wneud street side interview efo microphone yn gofyn nhw cwestiynau. So, wedyn, dyn nhw'n reid yr atab i'r AI, atab yn ôl, ond dyna di'r fideos maen nhw'n reid allan. Ti'n gwybod, ti di bod yn gyrru I ni Iest fel... rosi PDF fewn I hwn, a nes I ofyn iddo fo just creu podcast amdano bobl yn trafod. Ie. Mae allai ddim yn gwrando ar lot fawr o podcasts American wan, achos bod nhw... Mae nhw'n swnio'n formulaic, dwi'n gwybod na bobl gael dyn nhw, ond mae'r ffordd mae nhw di dysgu, because the whole point of podcast oedd, is real, is raw, ond we're going in on a deep dive today. Mae nhw di ffigro allan, mae nhw di ffigro allan, right, dyma sut ydy'r ffordd I ni gallu werthu hwn I gymaint o bobl o possible, a swnio mor bland o possible, a allai ddim hyd yna. Beth, crisis gwirionedd? Wel, oedd yn licio, bydd Sunda Pachai, y pennaeth Microsoft. Apparently, mae o'n gryndo dwi'n gryndo I podcast I mwy, mae o'n just yn cael co-pilot I summarisio. Mae'n awful, dweud. A ti'n fatha... Smel fydd o'n summarisio faint o bres maen nhw'n neud allan o supplio in IT i'r Israeli Army. Di hwnna'n rhywbeth mwy o'n... Bysa nhw'n deitha fo o gwbl? Di hwnna'n thing? Bydd probably fatha clip ar y podcast. Redacted. It's like, by the way, things are going to shit in Casa. But you're fine. You're making a lot of money, so it's fine. You're fine. Guys, dwi'n mor sorry. Ond Palestine a Rydd, obviously, dwi ddim wedi deud hyn ar y podcast, Palestine a Rydd, dwi eisiau hwnna fod yn y cofnod sydd yn yr amgueddfa genedlaethol. Fucking llawer ar ôl I fod yn Rydd, mae'n mor drwg. Fucking hell. Bob tro mae'n medical aid for Palestine ad yn dod fyny, dwi actually yn... Maen nhw'n cael pres fi. Fucking Gemini ddim. Fucking YouTube yn gofyn I fi dalu iddyn nhw I beidio roed ads I fi ddim. Medical Aid for Palestine yn cael pres fi. Anyway, guys, da ni di watch y ffilm. Mae gen ni'r fraint o wneud hynna, a mae'n really funny. Dwi off I feddwl am fy whole bywyd cyn I ni wneud y ffilm yna, okay? Wel, yn eich o draw. Y trailer hyd yn oed yn funny. Grandwch. Mr. Cox,
Mr. Cox. Give him a minute, son. Dewey Cox needs to think about his entire life before he plays. From the time he was a boy. Ain't no 6-year-old understand the true meaning of the blues. I reckon I might. I done a bad thing. Cut my brother in half. It's not bad for your first time. The music of Dewey Cox Take my hand. has had an effect on people. It's the devil's music. From the guy who brought you Talladega Nights and Superbad. You've got to give up this dream. You're never gonna make it. And maybe you don't believe in me after all. I do believe in you. I just know you're gonna fail. Columbia Pictures presents The Epic Journey Walking to the top of a mountain ain't easy. It's a long, hard walk. But I will walk hard. of the man who became a legend. Walk hard. The Beatles want to hang out, so I'm going to go do that. With meditation, there's no limit to what we can imagine. This Christmas, I'm leaving you. You can take the children, but you leave me, my monkey. when it comes to music. I ain't good enough to follow Elvis. There's two things you need to know. I'm the king, and number two is look out, man! You see how close I came to your head? I can chop a man in half. I'm guilty as charged. No legend is bigger than Cox. You met my new wife, Cheryl Cox Teague. Thanks, buddy Holly. What do you think, George Harrison? The one, the only, Dewey Cox. And thank you, Eddie Vedder. Walk hard. What happened to you, Dewey? I don't know, but I know what happened to you. Patrick Duffy took a beating. Walk hard. My life has been blessed. From my singing to my family to my sausage. It doesn't say Cox unless I say it tastes like Cox. Walk hard. Bam, bam, bam. Walk hard. Hard down life's rocket road. Oh my god, please, dedwch bod chi wedi gwachod hwn. Wrandawyr annwyl, yslaen neud un peth i'ch. Os hoffech chi chargio fi £3.50 i rentio fo, dwi mwy na hapus i anfod. Na i refundio. Bryn? Eich rhoi bach o fatha limit ar hwnna? Limit ar hwnna? Mwy o bobl yn rhai gael up to asterisk, up to a potential limit of 3.5 million. Mae'n ffain. Dyna fe mae'r tŷ yn costio Grangetown. Mewn shares. Fel ddim dy dwrna di. Fel absolutely ddim legal counsel chdi. Di hwn ddim yn cyngor cyfreithiol. Dwi'n cygori. Let's put a cap on that. Let's put a cap on it. Hogia, dwi'n mynd i handio hon drosodd i chi, achos dwi wedi bod allan yna yn deud fy nghariad yn apologetic am y ffilm yma. Ac oedd gweld text Bryn yn deud, yeah, right, yeah, neu gymryd hwnna, wedi lloni fy nghalon. So Mae'n high praise. Cerwch i fi drwad. Okay, so gen i nodiadau trwy hyn y sydyn. 2007 cael gyfarwyddo gan Jake Kasdan. Right. A ysgrifennu gan Kasdan a Judd Apatow. So, Jake Kasdan yn gyfrifol am Bad Teacher, Sex Tape, Jumanji's newydd. Okay, mae'n nhw'n dda. A hefyd am Red One. Oh. Hwna nes i nath o'n cysylltu yn ymhenni, ond Jake Kasdan hefyd ydi mab Lawrence Kasdan, sef y boi nath ar ei cyd sgwennu Star Wars, a nath o sgwennu Raiders of the Lost Ark. So nes i'n cysylltu hynna'n ymhen. Judd Apatow nath o gyfarwydd o Knocked Up, that is sgwennu... Bren in yr early 2000s comedies, basically. Yeah, Don't Mess with Zohan, 40-Year-Old Virgin, nath o hefyd cynhyrchu Cable Guy, Anchorman, The Legend of Ron Burgundy, a Talladega Nights, The Ballad of Ricky Bobby. Dwi yn caru hwnna. Mae teimlad yn fi am hwn, yr un peth o teimlad y ti am Ricky Bobby. Ricky Bobby! So, Baby Jesus! Shake and bake, baby. Gafodd o budget o 35 miliwn, a nath o box office o 20.6 miliwn.
Oedd ti sôn am... Please, cer rhywun Pa ato i fi. blwyddyn oedd hyn, Bryn? Pa blwyddyn oedd hyn? 2007. 7, Jony da. So, cer fi trwy hwn ato. Budget o 35 miliwn. Ia. Nath o box office o 20.6 Mae miliwn. hynna'n... Ie, fysa hwnna wedi dod i galeri adeg yna, dwi'n meddwl, so. A chdi sôn amdano yr cerddoriaeth, mi gafodd John C. Reilly Golden Globe nomination Best Performance in a Musical or Comedy ac hefyd am Best Original Song. Do, cos mae'n frickin' awesome. Mae'r soundtrack hwn, mae gen i'r CD. So, CD? Y prif bobl yn y ffilm oedd John C. Reilly. Ledge. Ag i ti Tim Meadows, Kristen Wiig, ag i ti hefyd Jenna Fisher. Sydd yn spectacular, ond o'n i'n meddwl Amy Adams oedd hi. Y top 3 films o 2007, Spider-Man 3, Shrek the Third, a Transformers. Wel. Nes i fynd i weld Transformers y blwyddyn yna yn y cinema a dod allan yn crio. Ond fe droi ddeitha chi wan pam dwi heb di gweld y ffilm yma cyn rwan ydy Don't Judge a Book by its cover, fe drai'n ffeindio un poster ar gyfer y ffilm yma lle dwi'n mynd, dwi eisiau gweld y ffilm yna. So, diddorol, so ddoth o allan yn y cinema 21st o mis Rhagfyr 2007 ac oedd o allan o'r cinema erbyn y 30th of January. So gafodd am run hir iawn. Mi, fel sonius i cynt, mi welodd Aled a fi hwn yn y cinema. 4 person oedd yn y cinema, Aled a fi, y 2 person all, a o'n i actively yn rofflio. Fe rofflais. Dwi'n teimlo ti cael y tôn y ffilm reit yn cychwyn, chys yr cymeriad gyntaf ti'n gweld ydi fath rhyw stage manager sy'n rhedeg yn gwmpas yn chwilio am Dewey Cox. A Dewey Cox. A mae'n fatha rhyw Simpsons prank phone call kind of thing. A mae'n sgrichian allan, I need Cox. Mae'n just mynd rhwng, Cox! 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 I need Cox! Yeah. So ti'n dda, okay. This all right, is where we are. This is where we're starting. This is how we're opening the show. Mae o'n allai ddim mynd ymlaen gymaint o... Yn yn tu ni, mae Sioned has to think about her whole life before she X. Wedi dod yn meme pan dwi ddim yn gwybod be i wneud. Mae o'n So parody musical biopic ydi o. Ie, na i adael i chi fynd trwy hwn, cos byswn ni just yn gysio. So, mae o fatha just cymryd y pace o fatha'r Ray Elvis biopics a bob math o bethau fel yna. A mae o just yn mynd trwy yr tropes na o'r ffilms na'n eitha sort of machine gunny a mae pob fel ti'n dweud y cychwyn mae nhw'n ffindio Dewey fatha yn erbyn wal yn y twyllwch dwi'n licio gael o fo'n Dewi yn pen fi ond obviously Dewey ydi yn ôl a mae o fatha just fatha'n meddwl a mae'r stage manager dod Mr Cox dyma gyd ti Tim Meadows mewn fatha old man make-up a mynd fatha hold on there, son. Give him a moment, son. Yeah, he needs to think about his entire life. A ti fatha, okay, cool. Da ni fframio wan yr whole thing fel flashback. Does dim ffordd i wylio musical biopics ar ôl gwylio hwn. Cos wyt ti'n mynd fewn i Elvis, which dwi yn cant y cant credu bod mae Baz Luhrmann basically yn parodi o'i hunan tra neud y ffilm yma. Ond dyna'n union mae o'n hoelio pob modfedd o pob trope o musical biopics a mae o'n gwneud nhw'n well mae o'n neud nhw mae o'n mor cinematic mae'r ffilm ma'n edrych yn amazing gai holi ti oedd nhw wedi neilio y ffordd oedd o'n edrych ac hyd yn oed set designs efo mynd yn ôl i'r 50s a'r 60s oedd y dref, y ceir, yr costumes
oedd bob dim yn efo yn gret, oedd o'r rili wedi cael ei ffilmio. Oedd wedi ffilmio neis. Mae'n teimlo fel bod wedi ffilmio ar ffilm. Dwi ddim hyd yn oed yn gwybod ysydio, probably. Nes ni meddwl fod o wedi... 2007, probably. Dwi'n meddwl, oherwydd wedi dod allan o 2007 a gath Walk the Line Johnny Cash biopic allan o 2005. Nath o probably gweld hwnna mynd, oh my god. Hwna. Teip yma stori eto. Dwi'n mynd i ffocin neud un fe hun. Tywod, mae hwn yn un o hynna, not another teen movie, not another scream movie, neu be bynnag, teip yna beth. Fysa chi'n gallu meddwl amdano nhw ffordd yna, ond mae o lefel nesau fyny o execution i gymharu efo heina, dydi. Os wyt ti'n caru music hefyd, mae yna gymaint o fel phases. Mae o'n mynd trwy fucking Elvis phase o, mae'n mynd trwy Bob Dylan phase o, mae'n mynd trwy Beach Boys phase o, mae'n mynd trwy like Mae'n gen ti bits, mae'n trio cocaine yn tro cynta. Mae'n instantly'n creu punk. Yeah, playing as fast as possible. You're playing like some sort of punk. Ond dyna beth, mae o'n Mae'n moments yn y ffilm na lle mae, so er enghraifft Kirsten Wiig, I think, mae John C. Reilly yn goffo mynd, I think I'm doing pretty well for a 14-year-old with a wife and 3 kids. Yeah. Mae hi fatha, oh, you're never going to be a success, fatha beth, ti'n gael o'r, a ti'n gweld ein fatha'r clichés man, fatha, sa'n neb di coelio yn y mywyd i, sa'n neb di coelio yn y fi, o dwi'n gwybod dwi'n seren, dwi'n gwybod dwi'n wedi gallu neud o, a mae'n fatha, o, mae'n mor knowing hefyd, dwi'n yn gwybod o ran perspektif gwylwyr di yn America, ond mae'n mynd fewn ydi, un o'r jobs cyntaf mae Dewi Cox yn cael, ar ôl cael ei cicio allan adre, ydi, mae'n mynd i nightclub di, a mae just yn watch the boy yn chwarae. A mae fel, I can do his act. But it's like, oedd bod i accidentally malu fysedd o stuff. A wedyn mae John C. Reilly fucking neud o. Mae o'n neud pitch perfect recreation o act y boi di ma, talking about his women, talking about the bitches, or whatever mae gyd. A mae mor awkward, a mae mor funny, a mae mor awful. A wedyn mae ffaith... Oherwydd fod o'n defnyddio'r gair negro, yn referensio fo'i hun fatha negro. Ond dyna exactly sy'n digwydd yn fucking Elvis. Mae Elvis dod allan like 10 mlynedd wedyn, a mae Baz Luhrmann just yn mynd, Nawn ni gael Austin Butler i fynd i hangio allan efo Little Richard, a mynd, Elvis, you're one of us, Elvis, you're such like down with the black people, Elvis. A ti'n just fel, mae hwn mor orcs a weird, a ti'n gwybod bod fucking walk hard ydi wneud o cynt i ddangos faint o stupid ydi. Oh my god. Eto, mae pob, yn o'r thema, dwi'n mynd yn ôl i beth o penydd ydi, mae pob di committee i'r joke. Mae o gymaint antidote i'r fucking films ma lle mae like knowing. It's just fucking Seth MacFarlane neu rhywbeth. Mae'r comedy yn cael ei hoelio yn solid yn reality, quote, reality y scene bob tro. Mae Kirsten Wiig yn spectacular. Kristen Wiig yn amazing. Mae o yn dod allan o'r tŷ a mae hi'n gadael o a mae o just fel yn dechrau mynd fel it's just a road we've got to walk. Oh, we've got to walk it hard. Don't you start writing a song. Mae'n digwydd 5 gwaith yn y ffilm ydi lle mae'n just yn dweud. Ond dyna beth i fucking Bohemian Rhapsody. Mae fatha, a reality ydi fatha, nath oedd just yn eista rownd i'n fatha prawn di Gwynar, fatha, alright, so cool. So, cerwch y fi trwydd wa. So, yes, dwi'n di cael like, feedback ti ar fel faint o ffynnu. O ti di watchod ar ben dy hun? Neu o ti di watchod efo? Nes i hyn di'r stori trist. Neu fi eisiau watchod efo chdi na. Nath Siaria fi ddechrau gwylio fo amser cynio ddoe, ac oedden ni chwerthu'n gymaint yn yr 5 munud gyntaf. Mae'r rhaid i'r plant weld hwn, mae'n mynd i really enjoyo fo.
am fod ma nhw, beth sy'n digwydd yn y tu yma, ydy, di Shari ddim yn licio ffilms generally, fatha Ace Ventura ag stupid White Chicks, really stupid movies, iawn. Yeah. Fair enough. Ond o'na rhywbeth wedi resonate efo i amdan cychwyn hwn. Cos diolch yn stupid. Ma nhw'n cerio, a ma'n really clyfar. So, nathon ni reid o, a nes i dweud, oce, plant, nawn ni, fod y plant yn eisiau watchad ffilm amser cinio ddoi. So, nawn ni watchad o hwyr yn os. A wedyn, nath y ddau yn nhw penderfynu diwedd nos, dweud, nawn ni, da ni'n eisiau gweld o. A rwan, mae'n teimlo da, so nath siarad i fi ddim gweld o, dyn nhw'n yma heddiw, so nes i watchad o ben yn hun, ac o'n i'n piso chwerthu drwydd o. Dyla fod nhw wedi gyd i weld o. Am faint mae rental. Ti'n ma be, Iestyn? Neu postio'r Blu-ray i chdi. Fi'n mynd i postio'r Blu-ray, a ti'n goffo addo i fi. Dwi'n gorau plygio'r PlayStation 3 i fewn. Oed. Fucking physical media is king, Iestyn. Gei di plygio'r PlayStation 3 i fewn, a gwch chi watch it a wedyn gai o'n ôl dolyg gen ti. Okay? That's an order. Achos... Ti di cael Watchmen yn ôl eto, dyd i'n dal ar y shelf yma? Watchmen? Dwi'n mynd cedi bod graphic novel. Cadw fo, enjoyo fo. Dwi efo copi'n hun. Okay. Nes i brynu fo ar ôl menthyg o. Dwi'n di cael o'n ôl. Wow, peek behind the scenes, guys. Mae Iestyn. Neu ni watchat o amser dolyg. Just watch it. Pwy sy'n Watchmen? Well, ni, actually. So, dwi mor falch bod ti di chwerthu'n drwy ddefo, Iest. Dwi mor falch. Beth sy'n mynd i ddigwydd ydy, dwi'n mynd i gadw llygad arno fo ar yr app. Mae yna app deals, so dwi'n mynd i brynu fo pan fydd o'n disgyn lawr. Oedd o $7.99 i brynu rwan, ond £3.50 i rentio. Eich bydda i'n licio fo. Exactly, ti'n mynd gwybod. Na i just rentio fo yn rwan. Bys y Bryn yn trystio fi, cos nes i unironically enjoyo Valerian in the City of Thousand Planets. Be oedd hynna just di popio yn pen fi yn deud, na rentio fo'n ei brynu fo. Dwi di prynu Wicked, do. How? Oherwydd oedd ni'n dweud, ffwcio fo, nawr i brynu fan, oedd ni gyd am fynd i cinema i watcha do. So, nath ni gyd watcha do, oedd o'n iawn. A wedyn, yn y ffilm yma, oedd y lein yn efo amdan, when they remake Wizard of Oz, they've all get a job, neu rhywbeth amdan y midgets i gyd. Oh my god, yeah! Ac wedyn, dwi'n meddwl, gath nhw job mynd oedd beth nhw'n neud Wicked, oedd nhw yn y ffilm. Dwi'n meddwl, gath nhw bobl bach na fo. Mae era... Byddian fo Timothy Chalamet era Dewi Cox, sydd basically lle mae o yn troi fewn i Bob Dylan, a yr achos mae o'n cwffio amdan ydy Short People Rights. Ond mae'r rhain i fynd trwy'r cyneuon. Dwi'n siŵr gallu ti chwarae nhw yn y background i ni yn ystod yr item yma. A bys yna neb yn pigo fo fyny am copyright, cos yna neb yn cerio, cos mae'n whole copy o walk hard ar YouTube dwi'n newydd ffindio. So basically, llwch chi just watch it o trwy'r ar YouTube mewn standard def os da chi isio. Mae'r music, mae'r cyneuon yn berffaith. Mae hefyd, dwy o'r cyneuon yn legitimate bangwyr. Right? Mae Walk Hard a Beautiful Ride yn fy marn ni angen mynd ar playlist teulu ni, which dwi'n mynd i wneud rwan. Ond gyn ti hefyd... Mae John C. Reilly'n canu'n amazing. Ydy, a gyn ti wedyn fatha ar y dwysyn o rei fatha comedy wedyn yn ei canol, so mae gyn ti mae Jenna Fisher yn troi fyny fatha un o'r backup singers fatha it's just walk the line. Fatha beth, a mae hi fatha troi fyny, mae gwallt i berffaith, mae gen i andros o groes mawr, a mae reit lawr fewn i cleavage i, a hi fatha, I've been singing my choir for so, a wedyn maen nhw'n mynd i fewn i'r gan. Let's do it. Yeah. In ways that make us feel good. I can come through your back door. Yeah. A mae just yr whole lot o'n efo, just fatha. A dyn, mae hwn wedyn yn intercut efo fatha nhw yn neud lot o bethau fatha
Gyd ti, beth yw, Naked Gun. O, Gyd ti yndi. lot o fatha... Mae o'n very naked. Yndi. In my dreams, you're blowing me. Some kisses. Yeah. A dyn mae gen ti fatha... So a dyn... Mae'n really just hilarious, just gwetcha nhw'n. A dyn maen nhw fatha... Oh, but we can't do it because we're not married. But a dyn mae'n just fatha... Oh, let's just get married again then. A wedyn mae'r... Pan oedd y llall? Yr Bob Dylan parody, lle oedd gen ti fatha, mae o just yn deud geiriau random, dwi'n mynd i ddim sens o gwbl. A wedyn mae gen ti Tim Meadows o fanna, mae'r band yn gyd edrych chi, what the fuck? A mae Tim Meadows o no, you don't get it, man, this is really deep. A fel a ma fans Bob Dylan fatha, ti'n... O'n i'n sioc. Yeah. O'n i'n sioc efo ffaith fod... Ond fod dwi wedi gweld Walk the Line, ac nes i really enjoyo Walk the Line. Ac erbyn hanner awr i fewn i'r ffilm yma, oedden ni wedi mynd trwy Walk the Line i gyd, just yn meddwl, fuck, mae'r ffilm ma'n fynd nesa. O'n i'n meddwl, beth sy'n bosibly gallu digwydd? A wedyn, ond wrth gwrs, o'n i'n meddwl, Beatles era. Oh my god. Okay. So, mae'r scene y Beatles, dwi legitimately erioed wedi cael profiad fel hyn o blaen yn y cinema. Yn y cinema, dywyll tawel ma, lle just dal o fi oedd yna, a ryw un boi arall yn y gornel. O'n i methu stopio. O'n i yn crampio bol fi. Cos mae gen ti Jack Black, Paul Rudd, pwy arall? Come on, Bryn. Boi'r Adlet Apple. Justin Long, yeah. So Justin Long ydi... Fodd George Harrison. Ydi George Harrison. Mae gen ti Jack Black fel Paul McCartney. Jason Schwartzman fel Ringo. A wedyn Paul Rudd fel John Lennon. A mae'n amazing. Mae'n fucking cysau gilydd. A mae o'n spectacular. O beth sy'n gret ydy, mae'n mynd oedd me, John Lennon. Wow, what do you think, John Lennon? Yeah. I'm Paul McCartney of the Beatles. Coming here is a transcendental experience. There's so much more things that I can imagine. Allai dal I watch it. I've got a song about an octopus. Like, what? What the fuck? Shut up, Ringo. You're lucky we still let you be the drummer. Fucking hell. Amazing. Y line ydi, jam it up your ass. You're lucky we still let you play drums. Yeah. I'm doing Will okay. I still like your music when I'm 64? 64. Your shite music. Oh my god. Mae'r ongoing joke amdan y drug escalation trwy'r blynyddoedd. Mae hwnna. You don't want none of this. Hwnna oedd y darn favourite. Oedd y cymeria, y drymar dyna, bod bynnag oedd o. Tim Meadows. O'n i'n sôn o, mor hilarious. Yn wedi gyfer finale efo'r Viagra. There are no downsides. Yeah. If your erection lasts more than 4 hours, get more chicks. Also, mae Tim Meadows a Kristen Wiig yn SNL. Okay. Mae'n hynna'n neud sens. So mae gen ti fatha just mynd yn ôl i'r joke na fatha'r reset na. Na, dwi'n mynd habit forming, ond ti'n mysio byd o hyn. Okay, neu drio fo. You don't want none of it. Mae hwnna yn 100% yn tu ni. Os dwi'n cael bwyd dwi'n gwybod fydd Aled ddim yn licio, dwi fel avocado do. You don't want none of this shit. Just so, it's really good for you. It's full of vitamins and minerals and healthy fats. You don't want none of this shit, Joey. It makes all your bad, it turns all your bad feelings into good feelings. It's a nightmare. Mae'n hefyd animated section yn ystod y Pishin y Beatles, lle mae o'n mynd ar LSD. And they're like, no, you don't want none of this. I think I do. I'm tripping LSD with the Beatles.
animated series hyfryd. Ond o'n i'n meddwl, ar ôl hwnna, ar ôl yr animated bit, lle mae fewn yn y studio efo'r orchestra a'r didgeridoos, o'n i'n meddwl, waw, mae o really fatha'r Beach Boys just yn mynd yn nuts efo yma. Perffaith, dwi ddim yn gallu... Mae o fel gwachod pob music biopic wyt ti byth di bod eisiau watched. Fewn yna... Mae o'n... Oh my god, dwi'n mor sori, dwi just guys. O'n i hefyd, o'n i di misio fi hefyd, o'n gyd ti Harold Ramis fel y manager. So gyd ti Egon o'r Ghostbusters. So Jewish managers i gyd. A ti'n gwybod, cos mae hwn di cael ei wneud gan loads o bobl i ddewig, so o'n i fel, it's ddim yn offensive, cos nhw sy'n neud o. Mae'n hilarious. So mae Dewey Cox yn gallu siarad Yiddish, dim Hebrew. Almaenig, yr Hebrew Almaenig ma. Ac oedd er jyst yn mynd, fod yn gwybod rehab. Rehab! Rehab! A wedyn, oedd gen ti David Crumholtz. Fel y fersiwn ifanc yn un oed yn rehab. Hyd yn oed just cymryd y darn rehab. He needs more blankets. He needs less blankets. Eto, a teeny and a half. To blankets. I need less blankets, but I also need more blankets. I simultaneously need less and more blankets. O, gynulleidfa, dwi'n mor sori os di hwn ddim yn ei dim sens i chi. Please, watchwch y ffilm. Nes i hefyd, o beddi, oedd o'n sgoffa fi, os oedd David Crumholtz, ond oedd o'n... Numbers? Numbers, nes i gofio numbers. A'r ffaith, o'r a police procedural, lle oedd nhw fatha, let's solve crime with maths. Yeah, of course. Ac a bob un rhywun wedyn o'ch ti'n gallu solfio fo math, oedd yn briliant. Ond wedyn o'ch ti'n wedyn Simon Helberg wedyn fel yr grandson wedyn fel y manager dod i fewn. So gyn ti Harold Ramis, David Crumholtz a Simon Helberg wedyn yn just yn mynd trwy yrfa fo o'r 50 trwad i'r 2007. Oedd yn absolutely brilliant. Allai ddim camol y core band yna o actorion hefyd. Fel... Matt Besser. Da iawn, Bryn. Bryn ydi wneud ymchwil a mae gen i fo wybodaeth. Na chi Chris Parnell a Tim Meadows. Okay. So mae Chris Parnell, dwi'n meddwl oedd y boi bach, un o'r gitars, a dwi'n gyd ti Matt Besser wedyn oedd yr un boi mawr efo some kind of punk. So mae o yn fodd un o'r aelodau greiddiol o'r Upright Citizens Brigade. O, fi ddim yn abod nhw. A nhw oedd fatha, essentially, really, Amy Poehler a Matt Walsh. So, dwi'n edrych ar IMDb wan, a mae'n deud more like this. A'r ffilms mae o'n awgrymu ni, sydd yn debyg i hwn, ydy Hot Rod, sef yr un hefo Adam Sandberg, Talladega Nights, Popstar, Never Stop, Never Stopping. Wan te, dwi'n gwybod sy'n ti wedi gwachio hwnna, Bryn? Dwi wedi clywed amdano fo, ond dwi wedi gwachio. Dwi wedi... Mae o'n arbennig, a dwi eisiau gwachio to. Popstar, Never Stop... Oh my god, dylen ni neud, like, mis... Lonely... Be di nhw'n? Lonely Island. Lonely Island. Oh, yeah, okay. A Step Brothers, ydi basically. Oh, yeah. Mae'r wir da... Dwi wedi clicio ar yr un peth, ond yn Letterboxd. Oh, yeah. Mae'n awgrymu Weird, The Al Yankovic Story. Yeah. Sydd yn... Chi di gwachio hwnna fyd? A Mighty Wind. Do, dwi wedi gweld Weird. Al Yankovic Story yn... Mae hwnna'n arbennig. O, hwnna'n arbennig. A Mighty Wind, yeah, cos mae really yn y Spinal Tap vein yna. Mae Spinal Tap yn y list of it, ynddi? Mae just y vein yma o... just y gofal sydd yn mynd fynd fo. Dwi wedi rhoi yn y chat, mae yna selection o album covers maen nhw wedi creu ar gyfer Dewey Cox albums. Dwi wedi rhoi hwn yn y chat. Dwi genuinely'n teimlo dylen ni rhoi o fel slideshow ar yr chapter markers. Achos mae'r Dewey Cox Christmas album it's just allai'n peidio. Dwi eisiau fo fel dwi potentially mynd i roi o fel wallpaper fi rwan. Mae yna 239 o production stills o hwn, which dwi'n cedi dylwn ni rhoi mewn i folder a cael iOS just i sort of rifle trwyddo nhw. Okay.
so sorry, mae'n neud rwy'n dim ond was. Favourite jokes, yeah. A oedd yn agos i'r diwad, oedd yn really fucking stupid. Ond oedd yn just fatha japio fi'n y ribs, just yn y lle iawn. A nes i just fatha, mae'n mor stupid ond mae'n hilarious. So mae o di... So yn agos i diwad, mae nhw fatha, mae waith oedd cael samplo gan rapper o'r enw... little dickwad. Little nutsack. Little nutsack. So, he's a fine little boy. Cox and nuts. So Cox and little nutsacks. Fine, okay, fine. Ond, so mae nhw fatha eisiau roed o fatha Lifetime Achievement Award iddo fo. So mae'n mynd i'r fatha Rock and Roll Hall of Fame neu rhywbeth. A fanna, da ni nôl wedyn, nôl i'r cychwyn y stori. Anyway, mae'n cerdded i fewn mae'n i'r gorau cyffuriad, dwi'n misio hynny i mwy. Ac mae'n cerdded fewn i stafell yma Tim Meadows o fanna efo 3 ferched gwahanol. A mae'n dweud, go away, you don't want none of this. What is it? It's Viagra. If your action lasts more. Yeah. Makes your dick hard. Yeah. I would think no thanks, I don't want any of those temptations. Mae cael drws so mae'n mynd i fewn i'r corridor a fanna mae'r temptations yn warmio fyny. A wedyn the temptations. Ac yn rydeg i ffwrdd a mae'n really stupid. A mae'n brilliant. Dyna beth ydi secret sauce y ffilm yma, a dwi mor drist bod o just... Ond dwi hefyd yn eitha balch bod o'n fel secret bach. Wel, ddim ar letterbox erbyn hyn dydy ddim. Gan i weld. Oherwydd fod o efo average rating ar letterbox o 3.7 sydd yn uchel ofnadwy. Oherwydd letterbox, wrth gwrs, nath o ddod allan 2014. So mae pobl sydd yn reitio stwff arno fo ers hynna, mae wedi darganfod ers hynna, ac mae gyda fo 1.2 fans sydd yn golygu mae o yn ei top 4 nhw. O comedies neu o fel films? Na, yn y top 4 letterbox, ti'n gallu dewis pa ffilms di favourite top 4 di. So mae yna 1.2 ond nhw sy'n reid o yn ei top 4 favourite all-time movie. Bysa fo'n top 4 fi. A wedyn, mae'r, wrth gwrs, mae Patrick Williams di reitio fy'n uchel yn dweud, the only comedy so good it killed an entire movie genre forever. Hwna! Mae Patrick Williams di wneud ffantastig fideo amdan yr music biopics a sut mae hwn ydy'r... Dwi'n gwybod Roger Ebert hefyd dwi'n rhoi fatha sgôr uffernol uchel iddo fo hefyd. So mae'n critical success ond oedd o box office flop. Dwi ddim yn deall bobl. O beth dwi'n meddwl oedd y studio fatha, o beth ffwc ydi hwn? Rwy'n just rhaid allan am Sadolig a just get out there fatha beth. It's just Judd Apatow comedy, ond fel ddim actually sylwi bod o fel... Mae'r marketing images yn briliant. Mae'na gymaint o ofal dim mynd fewn iddo. Mae'r ffaith bod gen nhw Jack White a Jack Black yn yr un fel. Mae Jack White yn actio Elvis. Ydy. Incomprehensible knife-wielding Elvis. Just... A wedyn Frankie Muniz fel Buddy Holly. Oh my god, hwnna'n ffynnu. Allai ddim hyd yn oed wirioneddol. So, gynulleidfa, just watchwch o, as gynnau'n byd... 5 stars, no notes. 5 stars, no notes, spectacular. It cured my depression. In review ar Letterboxd around there, I'm just imagining everyone who worked on Walk Hard watching Bohemian Rhapsody on a plane or something and going, hey, wait a minute. Hwna di o, mae just, Ys da chi eisiau teimlo'n well yng nghanol pob peth, dwi'n cael ei dylech chi watched hwn, a dwi'n mor fel, chys rwy'n fyddai'n gallu neud loads o Walk Hard references ar y podlediad yma, a fydd bobl actually'n gwybod beth dwi'n siarad amdan. Cys pam ti'n mynd i gwaith ac yn mynd, you don't want none of this shit. Diolch really'n landio na. I have to think about my whole life before I give this PowerPoint presentation. I'm just never paying for drugs.
once! Oedd hwnna'n gret. Mae'n cyffrontio fo, mae pob... Mae'r ddau boi arall fatha'n dweud, nes ti cysgu efo'n rhaegi, nes ti cysgu efo fi, a nath hynna roed really lot o complicated feelings i fi. A mae ti'n meddwl sy'n meddwl, you never paid for drugs. Not once. A mae'n mynd trwy'r 23 cycle o hyn. A mae ti'n meddwl, you really never, not once, of all the time I've known you, you've never once paid for drugs. Nes ti wylio i'r end credit scene, Bryn? Do. So eto fatha... Nes i nid just a gofyn. Just a gofyn. Rydyn beth ydi o, the actual Dewey Cox. A fo ydi o yn chwarae yn yr gan Walk Hard. So fatha piss take o fatha lot o biopics, mae ti fatha real actual footage. Yr Elvis footage ar diwedd Elvis. A so mae nhw fatha just adio hwnna fewn. Ac eto, John C. Reilly dio fel... just yn fatha the real Dewey Cox. Okay, well done. Yeah, golf claps. It's, well, boys, dwi'n cedi fod y podlediad yma wedi cael pretty bad case of being cut in half. Eto, dwi'n mynd i ail-iwsio hwnna, cos mae hwnna'n really funny. I never realised how easy it was to cut a guy in half. Yeah. He's been cut in half pretty bad. Yeah. It's the 70s now. We have all sorts of new technology reattaching people. 60s are very important. Ben i'n lyfio hefyd oedd fatha yn y cychwyn, oedd o fatha, maen nhw'n y school talent competition, maen nhw'n 14, a maen nhw fatha dechrau chwarae, mae'r merchyn gyd just automatic just yn sefyll i fyny. Ripio tops nhw ar agor. A wedyn mae'r punch, mae'r brawl mawr, a ti'n dweud, I'm only 14, a dweud, you know who has hands, boy? The devil. Yeah. I'm just making some music. Devil's music. Yeah. Devil hands. And he uses them for holding. Yeah. Hold my hand. Mae'n a lot yn efo this. Mae'r music, mae roi opposite. Oh my God, so good. Right, okay. Beth am... Just his 12-year-old girlfriend. Gan amlad da ni'n mynd, yn lle gwachod ffilm, gwachwch ein, ond na, please gwachwch Hwcad, a gwachwch beth da ni'n mynd i awgrymu nesa. Fi'n mynd i fynd i Gynarfon gynta, Iest. Ydy'r Iest Rhest wedi ymestyn o gwbl? I transitionio o hwnna, gai just mynd mewn i rhywle hollol wahanol, oce? Yeah, please. Mae'r service Pocket wedi cyhoeddi fod nhw... Wel, mae Mozilla wedi cyhoeddi fod nhw'n cael lawr Pocket, sef y Read It Later service. Okay. A dwi wedi bod ar Pocket ers y cychwyn bron. Mae gen i fi gymaint o stuff yno. Dwi wedi bod yn premium subscriber. So be wyt ti'n neud? Mae'n personal RSS reader bach thing lle wyt ti'n rhoi stuff fewn iddo fo a mae'n just yn dweud, hey, os dwi'n ffeindio erthigol, dwi'n clicio ar bwtwm add to Pocket i fi cael darllen o, a mae'n stripio'r ads allan, a wedyn Wedyn mae gen ti papur newydd dy hun. Darllen o, a mae o'n syncio efo dy Kobo, so dwi'n gallu darllen o ar e-reader. So, nes i yrru negas allan i Michael Tamblyn, sef CEO Kobo. Nath o matab fi nôl yn union gyrchol, mae wedi atab yn ôl yn deud, da ni'n gweld fod hyn yn broblem am fod mae'na gymaint o bobl allan yna sydd wrth i bodd yn gallu syncio Pocket efo i Kobo nhw. So, eich fod yn gymryd mymryn bach o bres i redeg Pocket, fatha servers a balli. Ond dyn nhw'n mynd i brynu fo, ond maen nhw'n eich fydd na rwy'n allan yna'n brynu fo, fatha am fod mae 10 newydd ddod yn nôl allan rwan, so mae'n chance eich fod 10 meddwl, yn union. Wow. Oh my God. DIWG.com. Ti'n pam y dy brain di just wedi completely ddim, di skipio rhywbeth ys 20 mlynedd? Yeah. Holy shit. A bod o dig pre-Reddit, doedd?
A wedyn nath Reddit ddod allan, ac oedden nhw'n cysau I gilydd. A beth sy'n digwydd ydy, mae perchenog gwreiddiol Reddit oedd yn cysau perchenog gwreiddiol dig. Wedi dod at ei gilydd I dod o dig nôl allan ac yn trio gweithio fo'i gilydd fan. Mae'n bizar. Be oedd enw'r boi... Dwi'n cofio beth o'n boi Reddit yn Kevin Rose oedd enw'r boi dig. Kevin Rose, ia chdi. A hefyd, mae Dig Nation yn nôl ar YouTube. Beth oedd dod I fyny ar This Week in Tech. Ie, oedd Kevin Rose wastad ar hwnna. Ac oedd nhw'n gwneud un sioe wythnos o Dig Nation, lle oedd nhw'n cymryd y top stories o Dig, ac just yn meddwi, fatha da ni'n neud, da ni wedi cael yn geni allan o Dig Nation mewn ffordd. Bloody hell. So oedd nhw'n siarad am newyddion, so mae hwnnw wedi cael ei atgyfodi hefyd. Dyn nhw'n mynd sioe mor hir yn ni. Ond ia, mae Pocket yn dod I ben, a mae'r service I gyd yn cael lawr dechrau Gorffennaf, dwi'n meddwl dio. So dwi heb di symud stwff I gyd allan edo. Dwi'n disgwyl I weld beth sy'n mynd I ddigwydd ar gyfer o. Dwi'n mynd I neidio I rhywbeth arall. Heb wybod fod o ddim angen am fod mae rwy'n arall. Am fod y prif darn o'r jigsaw I fi ydy fod dwi'n gallu darllen o'r gobo fi. Hwna di'r thing. So bynnag maen nhw'n neud, os di'n Instapaper, neu bynnag na I shiftio drosodd I hwnnw. So, yn hytrach na argymell rhywbeth dwi'n deud disgwyl ar gyfer gechi argymell rhywbeth yn lle Pocket. So mae gen I fi hwnnw. So hwnnw oedd un thing. Beth dwi wedi bod yn gwylio, a newydd orffan oedd Andor. Okay. Un o'r rhaglenni teledu gora yn y 10 blwyddyn dwytha. Yr unig Star Wars thing sydd actually di neud fi feddwl shit dylen ni watchad hwnna. Mae o yn amazing. Yn bersonol I fi. Fedrai'm objectively edrych yna fo heb weld o trwy llygad Star Wars. Dwi'n gwybod sut mae'n mynd I fod I bobl sydd yn newydd I Star Wars. Does neb yn dyddi yma. Sy'n neb mynd I watcha hwnna I gwybod dim byd amdano. Ond waw, mae di cael ei wneud y dda. Mae o'r strwythyr, y sgript, y golygfeydd, bob dim yn efo, mae o'n wych ac mae o... Mae'n edrych mor beautiful ddo. Oedd Andor cyfres 1 yn edrych yn beautiful. Yndi. So rwan, dwi'n meddwl eich heno, oherwydd dwi'n newydd orffan Andor Season 2 ddoe, dwi'n meddwl na I watchad Rogue One heno. Cos ydy o'n rwy'n o'n i'n darllen rolau bod o'n rhedeg reit fyny at... Yndi. A wedyn mae hwnna, a wedyn fori, bydd rhaid fi watchad A New Hope. A wedyn just rheina. So ti just yn gwachod rheina? Hwnna mae'r rhaid I dweud, this is the new trilogy. You have Andor, Rogue One, and A New Hope. It's the great trilogy. Job done. Cos maen nhw'n lladd y Death Star ar y diwedd o, job done. The battle, mae'n gorffan efo'r... Am fod mae gyd yn dechrau efo, mae'n countdown ar y dechrau, dwi'n cofio bedio, 6 BBY... before the Battle of Yavin. So 6 years before the Battle of Yavin, a wedyn mae cyfri lawr, a mae'r 3 penod ola 1 year before the Battle of Yavin. So, os da chi'n licio Star Wars o gwbl, please watch o. Just do it. So mae gen I fi hwnna, a'r unig beth arall, am fod fi draim cofio shit arall, ond ben mae siario fi newydd ddechrau gwylio ydy 1923. Dych chi gweld 1923? Na, wrth gwrs bod fi heb. Dwi'n slow. Dwi'n siŵr na penod dwytha neu penod cyn hynna nes I siarad am 1883? A Yellowstone. Mae prequels Yellowstone di hyn. Da ni heb di watchad Yellowstone. Yr un hefo Lovejoy yn efo? Ydy Yellowstone? Na, rhywbeth arall di hwnnw. Ti'n meddwl... Please helpwch fi. Dim Tombstone. Wel,
Mae'n un Na, amdan... dim Yellowstone. I know what you mean. Mae Lovejoy fynd allan i America neu Cowboys, do. Do. Yellowstone dy'r un hefo Kevin Costner. A mae Kevin Costner ydi self-finansio fel triloleg o fel cowboy films I hun. Deadwood, yeah. So, mae Kevin Costner yn neud Yellowstone, a wedyn, da ni heb di watchat hynna, da ni di dechrau, rathon ni nôl I 1883, watchat hwnna, a mynd, fucking hell, mynd brutal, and great TV. A rwan, da ni just I cael Paramount am chydig, da ni di deud reid 1923 ymlaen, a mae o'n compulsive viewing. Unwaith ti'n watchat un, ti'n just dda, dwi eisiau gweld nesa. So beth sy'n addictive amdano fo ta? Cymeriadau, ti'n teimlo'n invested yn nhw. Ydy o'n really like super cowboy I? Neu just I sgwennu really dda? Mae 1883 yn heavy cowboy a Indians, fatha pioneers yn mynd dros y paith ac yn trio survivio. Wyt ti'n cael unrhyw perspective brodorol? Wel, mae yna lot o bobl wedi, ohonyn mae yna lot o Dutch yn efo, a falle mae yna Irish. Ond wyt ti'n cael dim o perspective o bobl fel oedd ar y tir? Mae yna lot o Native Americans yn efo. So mae yna hyd yn oed mwy yn y gyfres yma 1923 ac mae o'n eich di gysau yr Catholic Church gymaint yn efo am fod mae o'n mor brutal be oedden nhw'n neud I Americanwyr greiddiol yna. Mae'n hideous. A fyd, y peth ydy, dwi wedi darllen amdan rhai o'r pethau oedden nhw'n neud allan yna. A fyd, dwi'n meddwl fod nhw'n neud y shit mae I fyny yn y rhaglen. Fyd, os ni'n gallu edrych o fyny, ond mae'r ysgolion Catholic yna ar gyfer Native Americans just yn fucking hideous. So dwi'n meddwl sa'ch ti'n stryglo efo Sioned. Teimlo gormod. Ie, ond mae beth sy'n ffynnu amdan yr 1923 yma ydy fod mae trydan yn cyrraedd y dref lleol. Ac efo trydan, maen nhw'n ar ochr y stryd, maen nhw'n dangos dishwasher, the clothes washer, a fridge, yndi. Ac maen nhw just yn edrych yn nhw'n bewilderment yn meddwl, oh my gosh, we've got to get one of these. Ac ti'n bod, 1923? Ie, a mae'r pobl ma yn sefyll yn dweud, well, if we buy your gadgets, then it's going to be, what I'm working for is to pay you off, because then I'll need the electricity, and then I'll be just paying you all the time. Why would I do that? Hey. So mae skepticism mawr amdan y trydan a'r dŵr yn cyrraedd arn. Mae'n bywyd modern yn subscription service. Ie. Mae di cael ei wneud y dda. Mae'n andros dda. A beth sydd wahanol am 1923 gymal efo 1883 ydi, da ni'n neidio nôl ymlaen rhwng Kenya a Montana. Oherwydd fod un o'r teulu wedi cwffio yn y rhyfel byd cynta, a wedyn mae gen fo PTSD diawledig, a mae o di mynd I Africa, Kenya rhan fwyaf yn fatha hunter, gun for hire basically, tra mae pobl yn mynd ar safaris, y pobl cyfoethog Saesneg ma. So da ni'n dilyn siwrna fo trwy Africa basically. Wow. Sydd dim beth ti'n disgwyl cael pan ti'n soen o fyny am cowboy thing. So mae Harrison Ford yn hwn. Harrison Ford ydy'r prif gymeriad. Diddorol. Sydd yn weird I fi. O'n I watched y boi ma'n Kenya ag fatha'r hunter a falle yn meddwl, fucking hell, fatha Indiana Jones. Indiana Jones yn hwn! Surprise, Indiana Jones! So I fab a wedyn ydy Kevin Costner wedyn yn yr Yellowstone. Okay, dallt. So, dydy Yellowstone ddim yn apelio I fi. Dydy'r modern day cowboys yn Montana a'r sort of mafia sopranos type thing yn nhw going on yn fyna. Ddim yn apelio. Ond dwi'n meddwl, oherwydd dwi wedi investio'n 1883 a hwn, a dwi'n nabod y cymeriad fatha,
gyda'i weld wan sut fedrith hwnna'n neud, ond fyddai'n gwneud lot o ddiddordeb weld sut mae wedi datblygu, ond wrth gwrs yr un modern day ydy'r un nath ddod gynta cyn hein. A So dwi'n wylio fo backwards mewn ffordd. Oes gen ti unrhyw ddiddordeb yn y ffilms mae Kevin Costner wedi gwneud, Horizon? Tyd mae gen i Oes, fysa'n ni eitha cyn i watchad nhw. Pwy wyddai bod ti'n Secret Cowboy fan? Bai dad, dio. O, go iawn! Ie, mae dad masif. Da ni wedi watcha gymaint o westerns pan ma'n i'n blentyn. John, so pan si introducio dad i Apple Music, un o'r albums gyntaf o eisiau downloadio oedd Marty Robbins and the Gunfighter Ballads. Wow! So dwi'n meddwl rhywbeth am y cenedlaeth yna. Oes, man, does. Saturday afternoon yn y cinema, dyna oedd y maen, de. O'na Lone Ranger a llwyth stwff yma. Diddorol. Bryn, yes, wyt ti'n good? Ti'n dyn? Ie, fydd gen i fi fwy flwyddyn mis nesa. O, amazing. Gen i fi lyfra mis nesa. Bryn, be operas ti wedi bod watchad man? Golf dwi wedi bod watchad. Allan o'r season am hynna. So gen i, dwi'n be di am blwyddyn yma so far, ond dwi'n wedi bod i'r cinema yn aml iawn blwyddyn yma. Ond un o beth nes i actually fynd i weld oedd Thunderbolts. Asterisk. Ie. Ys i weld o, dim mor ffafriol y Bryn. O na, o'n i, okay, it'll do. Oedd o'n fatha, didn't set the world on fire. Ond o'n i di synnu rhyw radda bod nhw'n wedi dipio i sort of bawd i troed mewn i'r fatha'r depression a fatha delio efo iselder a iechyd meddwl. A ti fatha, okay. Dyna lle dwi'n meddwl na enjoyo hwn mwy ar y second a third watch na'r watch gynta, am fod oedd o'n sioc ac o'n i'n disgwyl mwy o comedy element yn efo. Sef oedd na, ond o'n i mwy ar ôl y ffilm, ar ôl gweld y ffilm, o'n i'n enjoyo meddwl, fucking hell, oedd hwnna eitha clever, really, y ffordd nath o'n neud depression, antagonist, y boi drwg, dwi'n fel. A dyn, so gyn ti fatha Florence Pugh wastad yn hwyl i wylio. Oedd hi'n cario'r ffilm. Mae'n gret actores. Ond mae just coastio ar riz hi ddim yn... Dwi'n igon na di. So, eto oedd o'n fatha, all right. So, ei cymaru be mwyn ti'n neud yn eitha diweddar, ti'n sôn ti'n fatha, yeah, it's like a passing grade, C+, fath o beth. So that'll do. A ti sort of fatha, maen nhw'n, eto spoiler i'r diwedd, mae'r Fantastic Four yn troi fyny. Ti fatha, yn y post-credit sequence, ti fatha... Pedro Pascal, doing his thing. So gwn i weld, so ti'n teimlo fatha, all right, gwn i weld beth sydd o nisa. So, yeah, it'll do. Yonder. Watch it. Watch it. Don't. I don't care. Dwi'n mynd nai, Bryn. Nefod yn honest with ti, dwi'n mynd nai, na. Watch a walk hard at something enjoy your Just a Beatles scene. Yeah. Nes i orffan llyfr Careless People gan Sarah Wynne Williams. So hi oedd un o'r pobl public affairs, fatha governmental affairs i Facebook yn y cychwyn. Boys, just brace yourselves. Mae Mark Zuckerberg chydig bach yn awkward. Go iawn. Cos dwi wedi gweld Andrew Garfield, a mae o'n really charismatic and nice guy. So ti'n deud fi bod o ddim fel Andrew Garfield? Dwi'n Mark Zuckerberg just chydig bach yn awkward. Apparently, diolch yn licio really darllen pethau sa bod o'n gallu ffitio ar sgrin i ffôn o. Cool. Apparently, mae Sheryl Sandberg ddim really yn mae'r lean in yn fatha lean in yn fatha so yeah, you could be your authentic self at work, but don't let your personal life get in the way of work and doing my bidding fatha beth. Dim freak flag fly, no, dim diolch. Na, so apparently oedd hi di
oedd hi fod i cael babis, ond peid y siarad am cael babis. Ac pan oedd ddim yn fod i adael i babis interferio'n gwaith, ond oedd hi fod yn ôl. Gellu bod adra i hwnna. So pan oedd hi... Oedd eto hefyd o'n un o'r pethau mwyaf fatha odd eto i ryw radda, oedd yr honiadau bod Sheryl Sandberg wedi yn gwahodd i assistant i rhannu gwely efo hi ar y wyren ar y ffordd nôl, ac apparently yn ôl be mae'n dweud yn y llyfr oedd hi wedi gyrru un o'i assistants hi allan i prynu lingerie a wedi talu hi i modlo fo iddi hi yn ei thu hi. Be dwi'n digwydd i chi'n gwaith? Dim yn aml, dim ar sipin. Gwaith. So hynna bach yn fatha so ti'n cael dos am byd yn y llyfr yn syni fi just San Francisco mae o fel y capital yn Hunger Games. We're back in San Francisco. San Francisco di'n dweud fel yr normalrwydd o pan mae cymdeithas yn deitha ti bod hyn yn normal. Ti fel, wrth gwrs. Fyswn i wedi licio gweld hi'n mwy yn ystyried be oedd i'r rôl hi yn yr whole thing ma. Dwi'n hi fatha bach o sort of neud i hi'n swnio fatha bod hi'n rhyw wide-eyed, naive, ingenue type thing. O hi'n mynd i fewn fel idealist a hi oedd yr unig un fatha beth. Ti'n meddwl, ti'n cael licio sa'ch ti bod eich bach mwy o sort of analysio dy hun yn fo, ond... beth ydy sefyllfa di yn hyn? Pa rhan nes di chwarae, ac mae'n trefn oedd yn dweud, o'n eisiau fo fod yn hyn, wel iawn nes di enablo y bullshit arall i gyd i ddigwydd hefyd, so... Anyway, so mae'n diddorol, mae'n werth darllen, dwi'n meddwl, a wedyn yr unig peth arall, oedd, nes i syni fi nes i fwynhau oedd The Two Popes. Efo... Two Popes on two ropes. Jonathan Pryce ac Anthony Hopkins. Nes i really... Nes o syni fi, nes i really fwynhau o. Hwna ar Netflix. Wow. Mae'n rhywbeth eitha charming. Mae'n post-credit sequence lle mae nhw... Mae gen ti'r ddau nhw yn eistedd fe gilydd yn gwachad Argentina yn erbyn yr Almaen yn y World Cup. A mae rhywbeth hynod o charming amdano fo. A ti'n cael ei wundro, ydyn nhw'n actually chwarae'r cymeriadau yn y pwynt yna, ta dyn nhw'n just yn bod yn nhw yn y pwynt yna, dwi'n really ddim yn siŵr. It's acting. It's acting. Ond so na, mae o'n... Dwi'n nes i... Oedd o syni fi... gwachod hwnna o'n eisiau really fwynhau o. A ti sort of really cael y teimlad yn gwachod Hopkins fatha cario'r pwysa. Ti'n dychmygu... Mae Bryn fi newydd clicio taw 2 gymrod i'r rhain. Sorry, gymodd yn amser. Mae ti'n teimlo really yn gwachod Hopkins fatha'n cario be fysa fatha pwysa bod yn Pope, fatha beth fatha'r syniad ma o fatha'r baich mae o'n cario fel bod yn y rôl yna, a ti'n actor anhygol. Eto dwi'n cofio nôl o'na rhywun di wneud, dwi'n siŵr wedi sôn am hyn o'r blaen, o'na rhywun di wneud adolygiad o un golygfa penodol o Westworld. O Anthony Hopkins just yn actio ac yn dangos proses Anthony Hopkins o actio a ti'n gwachod hwnna ti'n edrych arno fo'n hwn a ti'n gwybod, dwi'n gweld sut mae'r proses yna gweithio a be mae o'n adio i'r golygfa a sut mae o'n fatha'n mynd o gwmpas i grefft o a mae'n i pyn o chwil i eitha anhygol i wylio, so na mae'n olygfa ffantastig lle mae gen ti Hopkins fel Ratzinger sy'n fatha'n really fatha
button down fatha very serious German fatha beth. A di gyn ti Jonathan Pryce fel fatha'r tango dancing Argentinian ma. Ti fatha mae'r ddain mae Price yn tre cael Hopkins i dawnsio tango ganol y sgwar ma. Mae'r ddain yn fatha just fatha'n gyda ddau hefo'i ma just fatha'n sort of tango dancing a mae pob o gwmpas yn fatha be ffwc ydi hwn. Mae'n amazing a ti'n sort of teimlo fatha so hwnna'n glwgfa gwych. Ti'n gael very Pope-themed mis. Pope-themed mis. Mi oedd hi fel na ychydig doedd. Oedd hi'n... Hwna Conclave. Ti'n teimlo fatha mae'r two popes bach yn sgafnach. Ys i fewn i Conclave o'r mindset hollol anghywir. O'n i really yn... bydyn nhw Dan Brown, Darren Brown. O'n i yn y mindset yna. Dim dyna ges i. Nes i just cael... Wel, dyma beth sy'n digwydd behind doors. Ie, dwi'n di watcha do. Mae o fatha true to life, beth sy'n actually probably digwydd behind closed doors. Lot of Oscar Beatty, very serious acting. Yeah, there's nothing surprising here. There's no hidden chambers and no, cups of big God. Conspiracy. There's no, there's some Ark of the Covenant lawr fyma. I bet ti'n ti a lot of the Oscar Beatty fatha very serious acting. Dwi'n dal yn meddwl am y calculon oedd o'n dweud and watching films oedd you have to contend with my magnificent acting talent. Fath o beth. Bryn, dim ond ti sy'n gallu rwmblo'r llais fel acting talent. Gyd ti'n rwmblu ac yn dofn yna. Ond mae'r beth ydi, mae'r calculon di absorb, mae'n cael program efo'r knowledge o the best actors. Mae'n gyd o swnio o Orson Welles. AI. So that's brilliant. Unrhyw beth arall? That's it. Right, na I speedrunio rai fi, cys dwi'n gwybod erbyn hyn, dwi'n credu bod na neb dal yn effro'n gwrando ar y show man, guys. So. Na, mae'n gyd yn gwachod Walk Hard. So, After Party Sioned, na I hedio hwn, achos mae Iestyn eisiau siarad amdano fo, Asterix ar Netflix, Asterix and the Big Fight. Iestyn, beth ti'n meddwl amdano fo? Nes i weld yr scene nes i reid i fyny, sef y 2-minute fight scene. Ond mae na hefyd so mae hwnna gyd ar Netflix fan. Yndi, mae gyd ar Netflix, mae na 6 pennod ono fo. Nathon ni absolutely binge fo neithio achos oedd y kids yn gwrthod mynd i gwely, oedd y kids fel, dyn ni eisiau gwachio hwn i gyd. Mae o'n arbennig. Mae'r lighting director, so mae gyd yn CG animated, ond yn iwsio cryfderau CG animation, sef ddim i trio edrych go iawn, ond i trio edrych yn heightened ac yn lliwgar ac yn edrych fel, mae'n edrych fel, ti'n mo, comic panels lliwgar lyflu mawr 60au a ffynnu oedd nhw'n defnyddio lot o'r freeze frames da yn efo ar onomatopoeia ar psh, kysh, kachal yn Ffrangeg. So o'n i eisiau gwachio o'n Ffrangeg, ond mae lleigs yn cael trafferth, cos mae hi'n 10 a mae'n cael trafferth efo darllen Saesneg ddigon fast i ddal fyny, ond swn i'n licio gwachio to yn Ffrangeg yn Ffrangeg i weld os dwi'n gallu, os di GCSE Ffrangeg fi yn gallu dal fyny fo. Sorry, AS Ffrangeg fi yn gallu dal fyny fo. Ond hilarious, just funny watch do, cutting. So, na I ddim deud, falle mis nesa, falle fyddwch chi wedi cael Bryn, falle sa ti'n enjoy fo fyd, mae lot o kind of social commentary quite funny, a mae'n funny, ond mae just yn edrych mor dda. Mae'r animation yn beautiful yna fo. Dwi'n gwybod beth ti'n feddwl, o ran ochr yna yna fo. Oedd o'n amlwg wedi cael ei wneud efo cariad, a mae gennym nhw, mae Frank efo lot o talent allan yna, lle mae pawb, lot o bobl yn jyst yn meddwl, mae bob dim yn cael ei wneud yn America, ond mae yna cymaint o animators da yn Ewrop, a mae Frank yn un o'n nhw. Dim Frank ma Illumination. Illumination.
Minions. Eich o wir. Dwi'n eitha siŵr, achos boi Saesneg sydd wedi mynd allan, be dyn nhw so, eith allan i wneud y Minions films, a Sing, a beiffar di enw fo Grant, ti'n Adam and Joe, na, dim yr un boi Adam and Joe show, rhyw foi arall, a Sais ydi o, a mae oedd o'n fel comedy guy in the early 2000s, so I'm actually fel cyfarwyddo'r films, like Sing a stuff mae gyd, a Frank ydi fel Centre of Operations nhw, dwi'n meddwl, a dwi ddim yn siŵr beth yw'r studio ma sy'n neud Asterix, a flip mo'n really dda. Like, di cymharu fo, like, dwi di gweld bach o ropey Asterix CG films o blaen, and okay. Ond mae hwn, like, mae fel bod nhw di gwatcha Spider-Verse, a di mynd, oh shit, yeah. Does dim restraints. Cyfuno yr actual comic elements i fewn iddo fo. A mae o fel, mae cychwyn, mae episode 3 yn spectacular, mae cychwyn episode 3 basically fel a trippy machete sequence yn Walk Hard. So hwnna, please watchwch o, neith hwnna neu chi dim o well fyd. Nath plant fi 100% ddim, oedden nhw'n gwrthod gadael. Ethyn ni ddim i gweld eto. Benji Productions Ethyn ni ddim yn So nath o brynu Illumination? Nath o Illumination brynu cwmni'r enw MacGuff. Okay, lush. A nhw nath neud Despicable Me. Dwi eisiau deud dim Grant, oh god, pwy bynnag sy'n cyfarwyddo'r Minions films a Sing. Nath o neud Despicable Me. Ond yn Frank mae'n heina, ie? The Lorax. A dyn, so gafon ni acquirio, a dyn, maen nhw part o Illumination one. Garth Jennings. So, Garth Jennings yn Sais, boi comedy dwi'n meddwl, a potentially rhywbeth i wneud efo, like, Adam Buxton a Joe Cornish. He directed The Hitchhiker's Guide to the Galaxy, Son of Rambo, Sing and Sing 2. There we go, okay. Ond mae o'n dwi'n cedi bod o yn basically yn like, mae na whole kind of crux o animeiddwyr yn Ffrainc, a mae'r rhain just yn really worth i weld. Anyway, really worth i weld. So hwnna, watchwch hwnna. So mae gennau cwpl o llyfrau rwan i chi. Dwi di smasho, so dwi'n gwybod os ni di deud mis diwetha, bod fi di smasho trwy'r Bad trilogy, so dwi di darllen mwy. So trioleg o, basically, high fantasy, like epic fantasy, 3 novel massive, plot amazing, ond yn hytrach na o perspective, well, dwi eisiau deud, mae'r rhan fwyaf fel traditional, like, Dungeons and Dragons i fantasy yn dod o Lord of the Rings, ac wrth gwrs mae hwnna'n dod o y Mabinogi, basically, neu Brenin Arthur. Ond mae llyfrau City of Brass ydy'r cynta, the Bad trilogy mae'n gael. Mae hynna'n dod o perspective Muslim, so mae nhw o'r Muslim world, so yr Islamic world, hefo'r holl supernatural creaduriad, supernatural races, mae ffantastig. So, llyfr arall gan yr un awdur, sef Shannon Chakraborty, ydy The Adventures of Amina Al-Serafi. Mae Amina Al-Serafi yn menyw pirate yn ei 40au sydd hefo plentyn bach, a mae hi wedi dweud, na, dwi ddim yn mynd i fod yn pirate rhagor, a wedyn mae hi'n cael, she gets sucked back in am un job arall, am digon o bres i gadw teulu hi gyn saff am ages. A mae'r ffordd mae Shannon Chakraborty'n sgwennu am dynes canol oed, a'i phoen, a'i gofid, ond mae hi'n gorau mynd allan yna, a basically bod yn absolute badass motherfucking pirate yn ffantastig. Nes i wirioni arno fo. Really, really dda. Di sgwennu'n dda. Ti ddim yn goffa bod yn dynes yn ei 40au hefo plant i enjoyo fo, but it helps achos ti'n uniaethu efo hi ar stwff. Mae hi'n goffa, like, mae'n goffa'r torri chalon, ond i wneud beth mae hi really eisiau wneud, sef bod yn captain i llong hi. Mae hi hefyd yn goffa rhigo ei chalon yn ddwy, sef gadael i theulu hi ar ôl, stuff fel na. Brilliant. Dwi'n newydd orffen hwnna, a dwi wedi symud mlaen i 99 pence llyfr Amazon, ond dwi'n credu mae'n cael reviews arbennig o dda, a mae just beth dwi'n chwilio am. Enw fod i Legends and Lattes. A dwi un penod fewn i hwn,
A beth ydi hwn ydi, Viv, the giant orc, mae hi wedi gorffen i adventure o hi. Mae hi hefyd yn ei 40, a mae gen hi cefn dodgy. Ond mae hi hefyd yn 6'5" ac yn orc, a mae hi'n cario cleddyf o'r enw Black Blood rownd efo hi. A mae hi wedi penderfynu bod hi yn mynd i retairio hefo'i holl pres hi, a mae'n mynd i agor coffee shop yn y ddinas yma, a mae'n mynd i ddod â coffi i'r fantasy ddinas yma. So mae hwn nôl yn traddodiad Lord of the Rings i kind of fantasy, ond dydy coffi ddim ond yn thing yn fel y gnomes. Mae'r gnomish people yn gwybod am coffi, a mae hi fel, mae pawb angen mae coffi'n amazing. So, dwi'n llythrenol 2 pennod fewn i hwn. Yr tagline ydi high fantasy, low stakes. A dwi fel, hook it to my veins. Okay, dwi'n siŵr bod na stakes, dwi'n siŵr bod na like, business conglomerates yn trio roi allan y fusnes, a gangsters, a stuff fel na mynd i ddod. Ond, dwi'n really edrych ymlaen i wrando o'r Viv yn trio wneud caffi. Mae hi'n huge, a mae bobl ofn hi, ond gyd mae eisiau wneud ydi wneud, like, barista beautiful. Mae fan efo homemade scones, fath o beth. Dwi'n deitha chi. Amazing. Just. So hwnna, a wedyn, un peth arall, peth ola, ydi, dwi di ffindio anime newydd i wylio. Yay! So mae hynna nofel Sioned yn dechrau datblygu'n dda. Legends and Lattes, a anime newydd o'r enw i fi. Anyway, The Apothecary Diaries. So mae'n anime Japaneaidd sy'n yn set yn fel kind of Tang Dynasty China. Ond mae gyd amdan, mae na gen ti'r eunuchs yn y court, a mae'r court ladies efo boobs massive, ond di'r boys methu cael sex fo nhw, chos maen nhw wedi cael eu pidlans nhw wedi chopio off, a wedyn yn ganol hyn i gyd, mae na trainee apothecary bach yn dod fewn, mae hi wedi cael ei kidnapio a'i gwerthu'r court, ond mae hi actually genius, a mae fel monk, neu murder of the week, neu mystery of the week. Mae lot mwy fel monk, cos dwi'n cedi bod yr apothecary yn eitha neurodiverse, cos mae gyd o'r sex ma'n mynd allan rownd i hi, a mae hi just fel, it's not, actually, dim neurodiverse, mae'n potentially an ace, cos mae just fel, it's not for me, lovely, great boobs, gynnwch chi fanna, good fancy pecs efo'r guys, efo'r military guys, mae gyd, not for me, dwi just yn mynd i solfio'r mysteries ma, mae'n great. I fi, just cyfan dwi'n, sets amazing, celf hyfryd, lliwiau ffantastig, dim lighting quite cystal ag Asterix, but be sydd just enjoyable, dim an AI slop, very messy human stuff, Apothecary Diaries, Sioned out. Ar be mae hwnnw? Ti'n gallu cael o'r Netflix, ond dwi'n talu pres am Crunchyroll bob mis i gael y rhai diweddara. So Crunchyroll, mae Crunchyroll yn ffain as ti'n goffa talu bob mis, achos like, mae na gormod o stuff anna fo. Allai ddim gwachod dwi'n mysio anime slop, ond hyn a hyn o fel, this young man has so many women as his friends, they all have massive boobs. Allai ddim gwachod hynna. Allai ddim gwachod Attack on Titan, chwaith, sydd basically yn cychwyn hefo excellently well animated cawr humongous Bavarian yn actively crusio mam y prif gymeriad mewn ffordd realistic, terrifying. Attack on Titan, pawb fel great anime, a dwi fel, Jony Ive da. Jujutsu Kaisen, rhywun peth, scary demons. A ma fy mab i fel, diolch mor scary o hynna, ac o'n i fel, ond ydi existential dread bywyd. Ie, na. Although probably fel, mae'n ffain. Dim i fi. Dim i fi. Ond pan mae bywyd i hun yn rhoi anxiety i ti, pan ti'n gwybod bod y stuff ma ddim just yn animated, but stuff horrible actually yn digwydd yn y byd, allai ddim... Ti'n newid ar ôl hyn a hyn, dweud? Ie. Ti just yn sort of gwynebu fel, dydy hwn ddim just yn fel lluniau. Dyna pan di'r podcast ddim i gyd just am, app, great, ag gadget, great. Oh my god, dwi'n siŵr sy'n ni'n iau, bys ni all on board hefo fo. So ni all on board efo AI. Mae rhaid fod na bobl allan yna sydd dal yn neud podcasts fel na bobl Marcus Brownlee, bobl, ti'n ma? Ond mae o di dechrau mynd yn fwy skeptical o stwff rwan hefyd. Good. What about eich di fatha dweud, oh shit, mae ad revenue fi yn dibynnu ar podcast.
So mae nhw'n mynd i chi just creu podcast maen nhw'n licio. Anyway, da ni'n dyn ôl, so, happy thoughts, yay! Joy. Okay. So oedd hwn yn greu record. Greu record. Dych chi'n gweld, mae hyn i gyd yn mynd i wneud sens i chi rwan. We love... Oedd hynna mor ffynnu pan nath oedd fynd i fewn a canu y can... Be oedd y can oedd i fam o'n licio? Y can cyntaf efo gan yn y recording studio? Walk hard. Pizza, that's amore. That's amore, mewn ffordd country fo, oedd o ffynnu doedd. Guys, sorry. This is making me question the taste of the Jewish people. I would not like to affect your faith in the Jewish people. I'm so sorry. Dyma ni. Diwedd y show. Mae hwn di bod yn hwyl, a di hi mond yn hanner awr di 8, guys. Mae dal yn ola techer. Mae mor neis. Dwi'n cedi dal yn ei hyn yn amlach. Hei, be am ni gael yr production meeting arall wan, o fel, dylwn ni just recordio'r pnawn di Sil yn lle. O'n ni recordio'r sioe nesa rwan. Fuck yeah, gyd i siarad am Jony Ive eto. Am bod, da ni'n gwybod be fydd y fucking topic. Fydd o'i gyd am y Nintendo Switch. A dyna ni. Am bod da ni'n mynd i siarad am AI mis nesaf. Fydd gyd am y Nintendo Switch to. Pwy sy'n cymryd June the 5th off? Pwy sy'n cymryd June the 5th off? Mae'n diwrnod Switch. Na, mae'n goffo mynd i'r ysgol yn tini. Anffodus. Ti'n gorfod mynd i'r ysgol? Dwi'n gorfod mynd i'r ysgol. Dwi'n grown-up sy'n gorfod mynd i'r ysgol. Cos maen nhw'n talu fi fod yna. Gwaith. Gwaith di hwnna. Dwi'n newydd ffindio bod y boi Garth Jennings man nath directio Sing hefyd wedi directio y music videos i Pulp, Help the Aged, Blur, Coffee and TV, Supergrass Pumping on your stereo, Fat Place Slim right here, right now, Badly Drawn Boy, R.E.M., Vampire Weekend, A-Punk, a Coldplay, a Bob Dylan, Like a Rolling Stone. Fair play. Nice one, Garth Jennings. Who knew? Hammer and Tongs, so then o'r collective, musical collective. Sorry, dwi'n siŵr bys y bobl sydd wedi gwrando tan rwan yn really gwerthfawrogi fi'n jumpio fewn efo hwnna. Definite. Dwi'n mynd i ddeud nos da rwan. Dwi'n teimlo fel dylen ni. Diolch o galon i bawb nath tiwnio fewn. Gwrando. Diolch i chi sydd yn cefnogi ni. Diolch rhai sy'n gwrando. Ond just diolch i chi, guys. Bryn a Iestyn am fod yn cwmni really nice. Mae hyn yn really nice. Living. Living it. Be di hi? Mis Mai. Na fo, mis Mehefin fydd yr un nesaf lle fyddwn ni yn gallu recordio tan i'r hael fynd lawr achos 100% fydd hi'n lle ni'n neud fel, ti'n bod yn pan maen nhw'n neud i Stonehenge a maen nhw'n mynd i gael y parties na nhw'n mynd i gael un o'r heina lle da ni jyst yn podcastio am fel faint mae'r hael fyny. Mae'r margaritas di cico fewn man. Mae'r amblo? Na. Am rwan nhw'n dweud nos da gan Bryn? Nos da. Nos da gan Iest? It's been a beautiful ride, baby. Beautiful ride. Just chwarae ni allan efo hwnna, Iest. Ta-da! All that I have lived, a lifetime's worth of days. Finally I see the folly of my ways. So listen when I sing of the temptations of this world, fancy cars and needles, whiskey, flesh and pearl. And then in the end, it's family and friends, loving yourself, but not only yourself. It's about the good walk and the hard walk and the young girls you made cry. It's about making little music every day till you die. It's a beautiful ride. A beautiful I stand
on the precipice of death. My perspective is enormous. Every leaf, every cloud, I see the hands which have formed us. And some days all you got is a nighttime graveyard walk, and you whistle some sweet melody to the ghost down at the dock, singing to your hand, lead the marching band. Don't you let them fade your colors gray, 'cause when all is said and done, when youth is spent and burned, you'll see that it's all about music, flowers, babies, sharing the good times, traveling not just for business, accepting your mortality. This is finally what I've learned. And then in the end, it's family and friends, loving yourself, but not only yourself. It's about the good walk and the hard walk and the young girls you've made cry. It's about making little music every day till you die. It's a beautiful ride.